Heq qewetê to do. Homa qewetê to do. Qewet bidin ma pîr û pîya, eka ma hê gonî de. Ez şond şar ma weş ib, şar ma kom ca ben wa bib, hin saet bîya şond, xêj Amerîka û Avustralya û Kanada her ca herhalde hin şond o. Avrupa zi inke saet herhalde ha yina 8ê Avrupa. Welat ma ha yina 10, mi va hin bes, ma kuên program. Gel şar ma embazon, sifte ra ma vaj kî, Newrozê şima, Newrozê şaron bînon, pîrûn pîya, ey Rojhilata Binatîn hetonê Asya, komok Newroz bimbarek ken, Newrozê yî pîrûn pîya bimbarek ib. Ina yo. Didi, ma her roj xwu sirasnên, yo roj roj ma xwu zaf sirasnên, ez yo merdimo kî macîr cîron, şar Xarpêt û şar Depî Qerequçon, hetonê key mesela mi Hewtmale nizonenê yo. Didi, mi Kormaşkan nizonên. Ma her roj, her roj hê xwu binêna sirasnên, iniz hol yo çî yo. Êr mêmon ma Yesmaîl Huseyîn, yanî Huseyîn Duman, o honc sermonser Çolîga Rengîn, Süleyman Ertuğrul Xoca Çolîg ra, o sobna ez Roşan Hêvîn inke yen, honc Çolîga Rengî ra hema ya re eşîya mi yolana mon çimon ya, Ehmed Çîçek şaîr ma, tiz xêr amê. Êr ma pîya yo program virazên. Roşan Hêvîn ma Kormaşkan behs ken, sinî ma vaj kî Zazay ma yê ma tira von verroj yanî, Güney Zazaları. En zaf ez ma vaj Zazay hê Sîwerek û Adiyaman Kormaşkan bimbarek kên ina aşme de ina roje. Sobna zî şar ma yê hêt Dêrsim, ez rind von, Hewtmale bimbarek kerdin, heton serra 1960, 70 falan bimbarek kerdin. Cuwa pês eke hend von nîna bimbarek kerdiş, ma va ma inê hîrê heb roşon iz mijdonê wisar don. Mijdonê aşmê adar, aşmê dar yanî. Aw kuna dar, têdî hewa kuen, cemlê ma von hewa, sobna ma von awk, erd ben nemir, o wisar roja newî na. O roja newî êdê şima pîrûn pîya bimbarek ib. Amîn. Allah razı olsun. Ez ike ehend vajêr, sifte ma ça ra dest pê bikir, Roşan Hêvîn embaz hima namo, nizana qey namo. La evona kî hetanî Roşan bîyer, ma dest pê bikir. Çi? Ma Newroz ra dest pê bikir. Ez wazen kî Newroz hêt ma d, sifte ez dêkur, hêt ma d sinî amên bimbarek kerdiş, ez ey vajêr. Wextonê ma qic ib, ike ser mi 50 serre, Sarcon id ma her ser ina roj, 20ê ina aşmê adar id, ma Newroz bimbarek kerdê. Ma doy ma d yo tek kurmonc çin, sobra milet iz çinî, têne Zazay, xas Zazay. Ma Newroz bimbarek kerdên, ama ma Newroz sinî bimbarek kerdên? Ma Newroz êr şar ma û Zazon, zafê yîne şima zon heywonon kên wî, heywon gird, heywon qij, ma Sarconiş pîyer heywon gird, qij kerdên wî. Yanî biz, mî, meşna, varê, kavir, welhesir, bîzîyê tuşk ma kerdên wî. Zimiston aw çax cey ma di vor di monê varên, di monê. Tim doy ma Sarcon id horîyes amê war, horîyes şima zon. Ama ena aşm id hin cebrê kotên hewa, kotên erd, kotên awk, hin ona tidî caw verroj bîn vorbilek. Binê ona bîn sîya, sêr kerron bîn sîya filon, vêr daron bîn hera bîn sîya. Ma tira ey ra von awdar, yanî aw kot dar. Ma dongon dêtî ma pes velg dên ci, nîyoz vaş dên ci, nîyoz kunkar dên ci, ma aw ey, ma vaj gilê çaron, o aw çuêk kunkuer ma ardên pîyeser, ma her kes adir neyn pa. Ma vatên kî eger kî kilê adir, kilê adir yanî ateşin, ne diyoruz ona? Kilê adir ma vat alev, eger alev. He, alevî. Qeymi şuer emser ser binê ona wenik şina. Hêt zimîya şuer se ser bereketli şina, bereket kuen ser. Hêt veroja şuer se ma vatên ser binê germin şina. Eger onvar bişîn, yanî howa pîrî den, ba pîrî den onvar biberde, ma vatên emser ser xela ya, xela, yanî quraqlix yena, ser weş nişna. Ma o qede bimbarek kerdî. Ma o qede zonê. Û ma vatê kilê Arminîyon. Ez ênê zî vajî. Ma vatê kilê Arminîyon. Ma nameyê ez nê pa kilê Arminîyon. Ma Newroz nizonê. Ama watono ke dî, 1988 id bajaron Tirkîye çepon, gencon, kot rîyeron kuçon û mon yin diz xuerton kirdon zî wend mektebon, binê ona ma vaj ser vinêt, ev firset id yo hereket kirdon nîyarê. Û ina rojê Newroz hin wirde wirde ini qeydê xwu bedilna bî sîyasî. Yo efsane nîya pa, ew efsanî ser sîyasî yo roj tim tim bimbarek bî. Çi ben wa bi, ma ina rojê ina mileton erê koma ma yinî rê bimbarek kên û ma xwu zî bimbarek kên, pîroz kên. In vacir. Ez dekota de hêt Newroza mi ini fikir xwu va, embazêk ma sîyer kên. Kom ben wa bi, fikir şima çi ben wa bi, tîyer xeyr amey. Ama sifte şima ra vaj person xwu inkê ra mepirsê. Nîyem saetê program peynî person xwu şima kom ra persên, nameyê yi zî binusên, pers çi ya, e persê xwu zî vajên, o qede program xwu ma kên tamam. Ez sifte vajir, ma bi di xeyr, pîl ma Hüseyin Duman, ti xeyr amê. Xêr mi de va Macir Cîran, ama programê mi birîno. Programê mi werte de birîno, za înternet naza herhal rind nîyo. Eke birîya qusirê mi de nîyamedê. A wextê mi hema xeyrameyîş embazon bînon nêkerd, ez to ra vajê ti ma ra hewtmalî ra binê behs ke, eger programê tu birîya zî, ma ew çax vajî ke, yanî ma persê xwu persê. Program ke birîya sima dewam kerê, qusirê ma de kî memanê, yanî teknolojî ma dest ra honde yeno, teknîyê ma honde ro. Hewtemal hewt ra yeno, yanî hot vame ya kî hewt vame. Hewtemal nika rozê Ramazanî cênê ya. Rozê Ramazanî ra avê hîrê asmî, yanî üç aylar vanê, hîrê asmî rozê cênê. Odetê hewtemalî kî henî yo, yanî Newroz ra avê heftê Newrozî ra vanê hewtemal. Yanî tayê waxt kerdo derg, vanê hewtemalo virên, hewtemalê diyine, hewtemalê peyêne. No tayê zanîya miletê ma têwerte de odet odet vurno. Tabî her ca odetê xo tenê ferqin o. Ser û sebebê xo kî, ser û sebebê xo kî miletê ma jêde zulm dîyo, jêde kow ra mendo, jêde jûvîn ra dûr mendo. Na rîwal ra odet tayê ca vurîyo. Yanî jûvîn ra tenê ferqin o. Yanî vazê ke Dersim de ferqin o, îşte Çolig de ferqin o, ya kî Sîwrek de ferqin o. Ama no ver ra, ta Elam ra, ta Sumer ra odetê Zazaun o, yanî zagonê Zazau de hewtemal esto. Ama tayê ca jêde avê nîyo. Mîsal hetê ma de rozê Xizirî, yanî Hêdilas vanê ma de. Hêdilas hewtemal ra tenêna avêr o, tenêna şen o, tenêna îşte silxetîye bena. Nîya vajîme, hewtemal Elam ra, Sumer ra nat zagonê miletê ma de esto. Yanî hewtemal de usar yeno, usar ra avê îşte hezirlîya xo, tedarîkê xo vînenê, îşte usarê amayene rê benê sa, roşen kenê. Roşen, sebebê xo kî Newroz o. Newroz yanî 21 Mart de vajîme, name virên de Adar vajîme, 21 Adar o. 21 Adar ver ra roza usarîya virêne qewil bîya. Yanî a roze endî kunê usar. Serê serre virende a roze ver kerdo ra. Yanî waxtê Sumeru de, waxtê Elamu de, waxtê Akamenişî de, waxtê Sasanî de a roze usar amo. A roze ra tepîya serra newîye hen qewul kerda. Ama ma nika Gaxan qewul keme. Yanî roza tarîya derge qewul keme. A roze ra Belê. Veng, Hüseyin Xoce, ti cêmdîye, ma şî Wacix, Wacix yo co cenet, yanî Ovacix. Tirko nameyî no pa Ovacix. Vor di monê, îca mi çaket niguret pira, tebera vêr çê mi de program viraşt, ez niçîye. Hewayî xo zaf nerm ib. Ama Hüseyin Xoca Îstanbulî cêmdîya. Ke ez Roşan Hêvîn ri perser, yo bini ma vaj hewtmalê Xoca ard sêr zon, waşt bini ra tarîxçeyê yi binê biyar sêr zon. Wi program cêmdîya. Mi Ertuğrul Xoca û Ehmed Çîçek dey bin, çinê ra mi şima dey bin, veng mi yen şima. Ew logo tidî ma bêzîyê de şima kotin bin logo nasên, ew semed, Süleyman Ertuğrul Xoca û Ehmed Çîçek şaîr ma, hanîk ma guştarî kên hey îtya. Embazê ke sîyer kên, wa enê bizon yê îtya. Roşan Hêvî, ti xeyr amê? Xeyr mîyan de dezayê mi. Sima zî xeyr amê. Xeyr mo, se kenî, selamet ê? Berxudar be, sere û çima ser. Sima zî rehat ê? Sere û çim ti weş bî, ma zî rehat ê. Eka, Roşan Xoca, ma se kerê ti zanî, hanî, yanî ez xo bo ma vaj ez 50 serrî ya emir mi, 10 serron qijê tê tira vejêr, 10 serr zî mi dêr Zazon û Kirdon vatên û bêvonir. Mi kirdatê kerd, tabî ki sebo ke ez Zaza bîya mi kirdatê kerd, ma bên azad, ma xo Kird hesibnên. Ez yo sanîye zî inî guret pueşmon nîya, çimkî mi xo merdim tim xo sirasnen, yanî ling ling, ma vaj gom gom xo sirasnen. Hereket Azadîyê Kirdon iz hurmêt ma est, xebatê azadî ya, ew çîyo cîya. Ama wextonî çi xo eleqedêr xo bi, yanî sey saf Zaza, çi xo dahana, şar xo dahana sirasnen, mesela ew semeda zî kî Kormaşkan ez newim eşnawina. Hewtmalê newi eşnawen yanî. Ti zî şarê Diyarbekir, şar Amed, evana qey nî? Ha, Çermug ra ya. Çermug ra ser çimon be. Xoca ti eşkên xêr xo mar ine Kormaşkan mar biyarê sêr zon. Mesela ma het namên bimbarek kerdin. Ama belî kî, yanî başûrê welat ma Zazon id ame bimbarek kerdin. Ti eşkên mar binê hîkayetê yê, efsaneyê vajîrê şima sinî bimbarek kerdinî? Ya ma, ez sifte vana êk ma gosdarê kenê, êk weynenê programdê ma ra xeyr amey pêro. Qisûr mewnê, tayn vengê mi o babetna vizîyeno, mi dari est, yanî îlac werdo. Ay ra vengê mi tenekê weş nîno. No rosanê de Zazan, yanî tenya Kormişkan nîyo wesarî. Qandê heywanan, yanî dewarî rosan esto, ey rê ma vatê barre. Yanî Xidilyas esto, yanî Xizir, çi o rosan esto. Yanî no çendi game mi vîrî çîyo ke zana ez o tîya de vaza. Kormişkan hetê ma ya zî nê gencanê ma kerdo xo vîra. Îna zî nêzanayê Kormişkan çiçi yo, labirê ma namedê dernegda Çermûg tîya Almanya ma roşanê Kormişkanî bimbarik kerd. Uza gencanê ma aşnawit, pers kerd, va no çiçi yo? No çito rosan o? Yanî rewna, yanî 40 serr o ke, 50 serr o kes henî bimbarik nêkeno nê roşanê Kormişkanî. Qusur mewnî. Kormişkan zaf yeno ra bira, yanî seba çi mesela Kormişkan roja Newroze jo roj id bimbarek beno? Nê şima zî enê roj, 20ê ina mang id, ina aşme de? Nê bira, ma mengda awdarî de hefteyê soyinî, ma vazê 26, 27, 28 meng de ma bimbarek keme, kerdê. Îşte çîyê ney zî no, yanî wexto to dî welat de locin bî, ma vanê pixêrî, locin. Yanî banî ser o ze çîyê virastê, vewr nîro banî mîyane, keyî mîyane, varan bivaro, aw nîro çî mîyan, îşte teverê ey zî pey lincî ya, pey çamura dawitê. Yanî nişanê êdê wesarî tayn sî, ma vanê salî. Sima zî vanê salî? Yassı taş. Ma zî von sal. Yanî o qede. Zimistanî çorşmey a locin ra ronayê, vera wesarî tim kontrol kerdê. Wexto kerm kewtê ê sîya bini, yanî qurt, kerm kewtê ê sîya bini, henî vatê ke mijdîyanîya wesar ameyo. O wexta zî tayn vaş bi, vaş. Ma ci rê vatê kormît. No kormît vurîyeno, wina tûn o, weş o, tamê ci weş o. Boyênda bol weş, zaf weş ci ra yena. Boya wesarî ci ra yena. O vaş ki ruweno, boya wesarî kewna heme cay ser. Yanî namê Kormişkanî o kormît ra yeno. Wexto ke o kormît vizîya, Kormişkanî zî embarek kenê. Labirê wexto yeno mi vîrî, wextê ma de tenya qeçekan, qijkan, domanan embarek kerdê. Ê pîla ma rê veyndayê vatê, ewro Kormişkan o vatê. Vatê kar mesirê, xirab o vatê. Kormişkan o vatê, sirê Kormişkan bikerê. Yanî Kormişkan hefteyê ramitê. Milet kar nêsîyê, karê xo viradayê, vatê xirab o, yanî gunah o. Ew vatê milet çinayo pak dayê xo ra, gencî, cinî, camêrdî pêro pîya sîyê tever de dew. Tever de dewa embarek kerê. Zere de dew nê. Yanî cao wes o wina sîyê uza de embarek kerdê. Her kesî hendê xo, her kesî hendê xo samya xo berdê, kerê adire berdê, gema pewtê, werdê, kay kerdê, yanî deyrî kerdê, sênayî virastê. Yanî no dima mi pers kerd nê kokima ra, mi va Kormişkan çiçi yo, va zeknê kurdî vanê Newroz o, Kormişkan zî Newroz o. Yanî wesar, mizdîyana ameyenda wesar. Labirê 21dê meng de, yanî mart de nîyo. Yanî 25, 26, 27 o sire de. Hüseyin bira wazeno wa dewam kero, ez dima dewam kena. Wa o çîyê xo biqedîno. Evet, nika Macir bira, odet temelê xo jû yo, yanî aslê xo jû yo, ama ca ve ca tenê ferqin o tabî. Yanî çutir roşen kenê, çutir bimbarek kenê, tenêna ferqin o. Nika Zazay tabî suke ra, suku ra jêde kerdê tever, dewu ra yê. Yanî kowu ra yê, dewa ma kî jêde wertê kowu der ê. Nazawu ra tabî odet jû nêbeno, tenêna ferqin o. Ma de sima de mutlaka hênî yo, ma de eke cem girêda ya kî cemaet kerd ya kî milet ame pêşe roşen kerd, jêde, Roşan bira, o mîkrofonê xo rakerde meverde, bije, veng peyser yeno. Heh, nika, tamam. Nika bi rind. Şivar ve. Rind, rind nika, ya. Hetê ma de eke roşen kerd, eke şî bimbarek kerd, mesela Heftemal, Newroz ya kî Xizir, jêde kî Xizir, gune pîr, rayber ya kî bava bêro. Yanî, hanî vanê ya dînî kişilik. Gune ju bava, şêx, çik esto, seyda, meyda çik esto, gune yînû ra ju bêro, îdare kero. Yê tabî kî karê xo kî tenê zor o, yanî her ca, her roz besenêkeno şêro. Na rîwal ra vato, îşte na heftemal ju hefte o ya kî asme ro, hen odet kerdo. Ya kî tayê ca kî îşte hefte dora avê ver kerdo ra kî îşte ma ney ra zof beme sa, ma rê zof rind o. Newruz, yanî ser û sebebê xo Newroz o. Newroz odetê, tenya odetê îşte Kurdu, Arabu ya kî Tirku ya kî Çînu ya kî Moğolu nîyo. Newroz virende hardê Îranî de, hardê ma de, welatê ma de Newroz milet kerdo bimbarek. Elam ra nat, Sumer ra nat no odetê ma o. Fîrdewsî vano, Fîrdewsî vano, Newroz vano. Hukumdar Cemî ra mend vano, yanî o waxt îşte hukumdar zof bî sa, zof bî qewetin, zof bî îşte Homay ra bî nêjdî, îşte oy hen bî qewetin ke ey cin îşte çi vanê, dêv vanê, yê îşte kerd xismetkarê xo. A roze ey fîst hawa, îşte yê dêv ey o fîst hawa hata dustê tîj berd. Homay nîyada ke îşte no jêde xo goyneno, o zerar da dî, yanî o hukmê dey dest ra guret. Vanê ke Newroz Cemî ra mendo, hukumdar Cemî ra mendo, ver ra tabî. Çi waxt o no efsane o. Hama nîyaro, Newroz de, Newroz de serra newîye ver kena ra. Zof waxto kan de roza virêne, mesela 21 Newroz a ya, 22ine serra juyîn a, yanî ju ser roza virêna. Îran de waxtê de, Hoca, Hüseyin Hoca. Vaze. Tabî ma program, yanî inî nîqaş ser hend çînî ke hîkayetê inî bayramon, tarîxê, tarîçeyê yin pêro ser qisey bikenî. Ey qesey, ey qesey bikene, tamam. Vajîne. Ez ke to ma hazirî to ra qesê xo, qesê, vinde to ra vajîne. Qesê xo bas kerine, qesê to dîne. Tamam, qesê xo bas kerine. Tamam. Takvîm, takvîm 22 Mart de ver kene ra. Na rîwal ra a asma virêne, asma virêne name xo Ferverdîn o. Ferverdaene, zonê ma o yanî. Ferverdaene. Nika ma rê Newroze tabî ver ra odeto rind o, ver ra ma Belê, Husên Xoca honc cemdîya, yanî o xidi bi. Cemdîya, hêt şaşê telefona nizdî nîyeb ti cemdîye. Telefon serdin, Xoca ti mi guştarî kên se, zaf xo nizdî bek, ti cemdîye. Tamam. Embazê ke guştarî kên, yo deqe ez binê nameyê yin biwonir, wa bizon ma zê yin vînên, şima yin nivînên. Zaza Kardeş von şon şima weş, Dilaver Eren von şewa rinde. Meymanê şima rê von zaf selam. Zaza Kardeş honc von. Nurettin Arslan von şoy şima xêr ib. Ma binê namê embazon biwonê. Xudas Mîrwan von şon şima weş ib Xarpêt ra. Îhsan Kurulmaz von şon şima xêr ib. Yavuz Taslı von Newroze şima Zazakî wa, von Newroz Zazakî ya. Tamam, şon tu zî xêr ib, Newroze tu zî bimbarek ib, Yavuz Tasarlı bira. Zaza Kardeş von manesi, yanî Newroz namê, maneyê çi yo? Husên Xoca va, ez dubare bikir, newi roj, yanî roja newi, Newroz. Maneyê xo e ya. Namê xo hem îronî ya hem kirî ya û esil xo zî en zaf iz nîzdîyê Zazakî ya. Yanî fikir min o şexsî, newi roz, yanî roja newî. O qede vajê tu ra. Elî Güneş von Newrozê şima xêr ib. Bernameyê şima raşt biyero şero, Yavuz Tasarlı von. 9 gün değil mi? Zaza Kardeş von 9 gün değil mi? Nîye bira. No roj nû ama hereket kerdon siyasî pêra Newroz kerd yo hefte, kerd heftê qehremanon iz naw pa. Ew siyasî yo çî, efsane yo. No roj nû yo roja bira. Kemal Çelik von Newroz şima bimbarek bo, xêr bo, çimon ser. Turgut Emre von newi roj şima pîroz bimbarek, çimon ser, Turgut Emre. Emer, bira ti persê tu ma va pênî persên. Turgut Emer von kalîk mi 110 serre cuya von, hetonêk weş biz vatê ma kird, nivatê ma zazay, von tarîxçeyê zazon çi wext ra esta pers ken. Şima eşkên not bigên cê xwu, komo biwaz, na pers cewab bidin ci. Tabî ki, Turgut Emer, tabî embaz, tarîxçî zazon ça çin, ama xocê ma eşkên ina persê tu cewab iz bidir. Hanî sê tarîxçî nî, ama sê roşan zazon, yani Zazaların aydınları gibi diyelim ki, öyle diyeyim. Eşkên cewab bidir. Mehmet Tüzün Xoca Dêrsim ra, şond şima weş von. Kar û gurê şima raşt şero von. Kederê şima medo Homa, tamam, çiman ser. Merdima embaz Diyarbekir ra von, selam, şewê şima weş bo, çiman ser. Sobna, xeylek ez embazên, İlhami Çağrı von, selamun aleyküm, İbrahim, İlhami Çağrı Tekin, aleyküm selam. Ti xêr amê. Ver, şima tamam kina, vana ez nika misafirê şima temaşe kena, Fatma Dalgıç, hevala delal, ti zî nîyebî se herhalde, ama tu ra vana Fatma Dalgıç, yo bin înon zî, yo bin cînon zî biyar pîyeser, ti zî xêr ameye, şoy tu zî weş bo, çiman ser ameye. Yüksel Batıbay von şoy şima weş bo, şoy tu zî weş ib. Şaîr ma delal Yusuf Sarı, kitab yî zî newi vîcya. Narê ma şî Diyarbekir, Çolîg, îtya îja ma xeylek kitab şaîron xwu zî ard, abo tira Tîjê Welat. Yusuf Sarı şaîr ma von şon şima, bernameyê şima xêr ib, Newrozê şima rueja newî bimbarek ib. Ey piz aw qede Yusuf Sarı Xoca. Ramazan Yıldız, bira anuk ma sêr ken, evan qe Almanya ra ma sêr ken, von hotmalê gurê teqawutê Rumî 9 da mard ra ya. Siftik keno gurê mîladî zî takvîmê 21ê Mart de, yanî gorê mîladî 21ê Mart de, yanî emişa. Ramazan Yıldız Xoca ona qede von. Tamam, mi nameyê zî wend, selamon însanon ma ez dê şima. Embazên, veng mi zî amê nî, şima guştarê kerin yanî? Ma vengê to ame, ma gostarê kerd, berxudar be embazan. Ti ena persê Ramazan Yıldız sinî von, mesela, Roşan Hêvîn bi Ramazan Yıldız iz hêt şima ra, şima ra nizdî. Yanî von se von, hewtmal von, gorê takvîmê Rûmî ya 9ê de Mart ra o, sifte ben keno. Gorê mîladî zî von, takvîmê mîladî zî takvîmê ma key tê yanî, 21ê Mart de do, Adar de yanî. Tîya ra ti eşken tu vajêr, ma heq pers bi tu, Roşan bira. Ez hewtemal mi nêaşnawit, mi Almanya de aşnawite. Labirê Kormişkan ez wes zana, hefteyê de Martî soyinî yo. Yanî 25, 26, 27 yanî wexta yo. Yanî gorey mîladî nîyo yanî. O wext ame Kormişkan beno. Mesela, çîyo ke Remezanî vato, ma ey, ma vam hesab de ma ra, hesab de hukmatî ra. Ma ey tenya nê cemrey est ya, ma vanê koz. Ey ra hesab kem. Yanî hukmatî ma û hukmatî mîyan hewt rozî ferq esto. Labirê hewtemal ra hende haya mi çin ya, embazê ke hewtemal vanê, çîyo ke ê vanê, mesela, hetê înan ez do ê darin zanê, ez tena Kormişkanî zana. Yanî wazanê ez Kormişkanî heta çîyê xo tamam kera. No Kormişkan, yanî ez vana Kormişkan dînî zew roşan o. Çike na qisa muhîm a, vate ewro Kormişkan o, xirab o, kar mesirê. Yanî wes yeno mi vîrî. Yanî xirab gunahtır a. Türkçesi günah. Nika no çî de, no Kormişkan, ya no vengê min o yeno mi şima? Vengê to yeno to se, embazê bîn belkî telefonê yin vengê ama vengê to rind yeno ekran. Çî meke tesîr ser mevazo. Roşan bira, ti se kerd, ti veng birna. Newe? Roşan bira, ha, tamam, to yen, tamam. Vatê xo tamam ik bira. Ha. Yanî ma gorey Rûmî ma ray nêsim. Yanî gorey Rûmî hereket nêke. Ma tenya mengda awdarî de soyinê heftî, yanî ey Kormişkan bimbarik ken. Eke embazê bînî qisey kenê, ma wa ê qisey bike, ez dima dewam kena. Tamam bira. Ez hona vatibi Hüseyin Xoce wa qisey xo tamam ik, şaîr ma Ehmed Çiçek o, guştarê ma ken, bine vineto, hawtîya mi ra asen, şima ra asen. Honc sermonser, ma vaj bajar Çewlîga Rengîn, erê Dezapar, Newe, Silêman, Ertuğrul Xoca, uza babêk ma vatê yin iz bên. Bêka vatê yin ser Kormişkan û hewtmal nêbêr, yiz ez texmîn kena sê mi binê xerîbî nîwird çîyonê. Ama vatê yin iz sobna belkî semê Newroza bib, semê bib se von mesaj xo, ama Ehmed Çiçek ma şîron xo wonen, ma rona şîrî guştarê nikir. Dadî yiz emir xo bedilna, Allah ceyê cennet ik, ew semeda embaz iz binê têbetî ma niwaşt binê ey roj ser vîyert, hew bê di aşmo vîyert, êr mi dawet kerd, hame, ma nişikit hame, çimon ser amo, ma biniz wextonî ma şîron xo wonen înşallah. Ti yo bine bipaw, Roşan. Tamam bira. Ki, Yo di herna mesaj newe ame, ez ênon iz bonir. Elî Meymandar von ki, von şoyê şima weş bo, kurmançkanê şarê ma newe û hotmalê şarê ma kî Newrozê kenê bimbarek, Newrozê înan zî, heval ey bimbarek kenê Newroz, Newrozê înan zî bimbarek bo. Hüseyin Gül von ki Zazaların tarihi üzerinde yapılan çalışmalar var. Kaynaklarında bunlar incelenmeden sadece rivayetler ve siyasi söylemlerden hareketle Zazalar Kürttür demek doğru değildir. Yorum soru değildir. Sorular arka sona saklayın. Person xo peynî pêrsên, embazê guşdarwon. Elî Meymandar von keko Roşan emekdarê ziwanê kulturê ma ercîyayo von. Çiman ser, Berxudar bo, Allah razî bo. Ramazan Yıldız hesabê de Romî de takvîm û miladî de 12 rozî esta, ew îtîqatê Elewîyan de 9ê Mar de rozbînê Hezretê Elî yo. Xo rê yorum keno, çiman ser. Elî Mehmet von veng rind yeno, tamam. Fatma Dalgıç vana Kirmançkan de şima zî kerdênî, kom ra persena nizona. Cabir Tanrıverdi von yeno tim olarak bizim bayram hangi aydır? Yani tam olarak bizim bayram hangi aydır? Hangi bayram? Bira delal, sorunu sonra da sor ama formüle et de sor canım benim. Ha, Hüseyin Hoca, ben seni yeniden alayım mı? Yok, burada değilsin. O zaman bugün, ewro senatkar ma wa binê ona tehemul yin hera wa binêna tehemul bik ma se kir. Hüseyin Hoca, ti hona xêr bê, ti eşkên qisê xo arê de pêser, program. Ya şimdi program nika birîno werte de, yani na neçarîye ra, na bêkeşîye ra çutir xeleşîme nêzoneme. Nika Macir bira. Hewtemal ya ki Hüseyin Hoca. Ti ki İstanbul de bî teng se, şu Wacix, Wacix cennet o cennet. Şu Wacix ti bên rehat. Se kenî nika yani, mi nika ez qesê xo arê dîne, sima hen şêr kerîne. Nika Kormişkan ya ki Hewtemal ju mane der o. Yani dîre roj no ra avê, dîre roj no ra avê televîzyon de xeverê bî. Îran de çarşemo, çarşemo sûr, roşenê çarşemê sûrî de new mordemî, new îsonî kişay. O kî jê Hewtemalî yo, o kî jê Kormişkanî yo. Yani no roşenê wisarî yo, wisar. Wisarî yo hama jê Roşan Ayik va ke, ma de va ke takvîme çik vî, ya no takvîme Avesta ser qesey keme, takvîme Romî ya ki mîladî ya ki hîcrî nîyo. No takvîme Avesta. Belê. Hüseyin Hoca, înternetê tu gevşî ya, gevşê. Têdî von, tirk von zayıf ya. Gevşek a. Ew semed ti cemdîyen. Mi fom kerd, İstanbul germ ama înternetê tu gevşek a. Takvîmê Avesta ser ma na roşen, na roj belî kerde, na roşen kerdo. Hama na odet Sumeru de esto, na odet Hîtîtu de esto, na odet Urartuzu de esto, Sasanî de esto, Partu de esto. Yani no Newroz odeto virên o, hama kulturê Zazao, yani zagonê Zazao, yê de aqil, onca mîkrofon rakerdo, vengê mi peyser yeno. Na Nê, vengê to ona rind o, embazê bîn mîkrofonê xo bigîrê, dana rind beno, embazê bîn. Vengê xo, tabî, vengê mi peyser yeno, nêbeno. Onca yeno ya da, onca gosê mi der o. Ha. Hîtîtu de, yanî dewrê Hîtîtu de, na roşen, name na roşen, roşenê Purulîya o. Purulîya. Yanî pur zonenê, pur, kabuk yanî, kabuk, tomurcuk patlaması. Purulîya. Lîya parlamak, pur kabuk. Yanî tomurcuk atması. Ma de vatêne tolabisk. Tolabisk kerdene. Yanî Purulîya asme dewam keno. Na roşenê Purulîya asme dewam keno. Ma de kî Newruz waxtê de zof muhîm yo. Dima kî zagonê Zazawo jêde eve zonayena, eve aqila, eve fena. Gaxan kerdo viren, dima kî Xizir, roze Xizirî. Dima kî Newruz, îşte usar yeno. Ma de verê usarî roze Xizirî, yanî asma Gujige der ê. Dima, tabî nika se kenê, Sumeru ra nat, eke usar ame, sonê hênîyo, sonê uwa ke kotîya, awa ke kotîya, sonê uza. Yanî usar ve awe, usar ve hewa yeno. Dar ber beno kewe, vas beno kewe, hêgay mêgay benê kewe. Yanî her çî yinu ser o, yanî eke usar ame, vore vileşina ra, hard vejîno, dar ber vejîno, beno kewe. Mal gay sonê uza çerenê. Ma kî some birr ra vas keme are, yinu weme, yanî kormişkan, kormik, ya kî nînu ra qeyir more sing dir, singo, more singî, endî çik ame ma dest îşte yinu weme. Some roşen keme. Xora ver ra odet o, eke şîya roşen, eke şîya jare, gune çînaunê xo yê newo, yanî kincunê newo pay kerê, xo pak kerê, eve lesa to pak kevo, kincê to, çinayî vanê sima, çinayê to pak vê, nîyetê to rind vo, Haqî ra, Homayî ra çîyo rind biwazê. Yanî usar yeno, êndî îson tengîye ra xeleşîno, îşte dora avê xo ra roza Xizirî de, Xêdelas de, hênî ra uwe ardêne, pirosnêne zerrê çêyî ro, lozine de adir kerdêne we, zerre fîstêne ta, vatêne serd o teber, serd o teber, germ o bê zerre, ya kî lozine de dû vetêne, vatêne vejîya nêvejîya, yanî ke dîna germe vo, zerrê çêyî germ vo, îşte dar ber kewe vo, vîliku rakero, îşte hêgay mêgay rind vê. Yanî hewtê ma, odetê ma îşte Newruz ra avê odetê de vireno, ma unca dewam keme, some. Nika tayê cawo de Xêdelas mayîse der o, yanî na ewk ra zor, yanî Newruz ra 45 roj dima her ca tene ferqin o, ama ma de kî nîya ro, ama naye xo vîra mekerime. Newruz de hekata de Dahak qesey bena, Dahak. Kawa, Kawa o singer, jü kî Dahak, Dahak zonenê hukimdar o. Kawa kî o singer dustê Dahakî de vejîno. Fîrdevsî de na hekate zof rindek qal bena, qesey bena. Yanî sarê ma dustê zalimu de a roze vejîyo. Hukimdarê ma u waxt îşte Ferîdun o, ey ra vanê Ferîdun. Gavê Osingerî kî îşte hukimdar, ewk, qumandarê Ferîdunî yo, yê pîya dustê Dahak de vejînê, welatê xo xelesnenê. Fîrdevsî de kî nîyadana, Fîrdevsî de kî nîyadana, Ferîdun hukimdarê ma o. Dahakî kî kumandarê ma o. Sam, Dahak kumandarê ma yê. Dahakî kî dismenê ma o. Yê pêro pîya Dahakî kisenê, ma hêşirîye ra xelesnenê. Hekata o kî nawa. Ama ma ke ci rê wayîr nêvejayîme, sar ci rê wayîr vejîno. Yanî Samî, Zalî, Rustemî kenê qahremanê xo. Dahakî kî cênê kenê qahremanê xo, halbukî o qumandarê ma o. O waxtê de miletê ma hêşirî ra xelesno. Nika kî gune Dahakî newey, Dahak van, Gawê Kawa yanî, Kawa. Gawê Osingerî newey vejîyê, miletê ma na hêşirî ra, na bêkesî ra bixelesnê. Îsala serra newîye ya kî na Newroz ra dima ma rê rind yena. Qesena vajîne, ma ci rê qesena vajîne, yanî na program arê dîne, ez bara xo bas kerine, sima rê ca verdîne. Ahmedê Xasî, Ahmedê Xasî mewlidê xo 25 Adarê de neşir kerda. Mewlidê xo 1999 de 25 xo. Newruz ve a roze, Newruz ve a roze jüvîna denk kena xora. Kormişkano ke vanê, îlam 21 Adar de nêbeno. Yanî vaze 24, 25. Ez van ke wo ke Ahmedê Xasî zonê ma de kitabo newe, kitabo viren 25 Adar de veto, ma no ra tepîya qesê xo jü keme. Na hefto ke îşte Newruz de ver keno ra, Newruz ra hata 25ine, hata 26 Adare, no ra tepîya rozê zagonê Zonê ma. Husên Xoca, weş bon be. Husên Xoca bon, bon se bon. 20 Adarê bon Ehmedê Xasî re kitab bon, yê nuştî bon. Semed her roj ma rojê zon zazon pîşna ke, zaf roj ke. Ez gey roşan bira, ez biz gen ciyer, biz binê ciyer Paris, ti hemî mon ma delal bînî zey babêk ma, ew bî ders ma binê kêr derg. Dekor mi zirindî, dekor, şima zon kom meşawdin dekor. Ini dekor mi ra pê şaîr ma o delal Mahmud Ataş meşawd, hediye şawd, diyarî kerd. Yanî ez het program ra Allah, qey sebe cemdiye, iz cemdiye. Re re tê ambaz bipersê von, vacî tîra qey tim eynî îşte von gê pira. Demak ez program razina, çî bugînin. Qey eynî çakêt von gê pira. Von wele sponsor mi çin, ez şo roj dona xo dona nîgure. Nîgure hes kena dona. Sponsor mi çin, belkî bigî. Neyse, ma derg mekir. Halinge. Çolîg ra mi ard, Îbrahîm Bukon Xocay Halinge nuşto, kerd diyarî. Zaf rind yo kitab. Tom o. 53 rûpel xo est. Hêvî esta, kitabo newe. Hêvî esta. Ömer Faruk Ersoy, şaîr mo delal. Veng û Vate, Veng û Vate. New vîcyaw. Veng û Vate. Ene şîîr, kitab şîîron o, Hurmet û Hesret, Cuma Ali Karaman, Cuma Ali Karaman ho tiya, tiya nizona, rey rey ma sîya kerdê. Ew Îsveç do, Îsveç do. Mesela o vistorek honc Çolîg ra mi ard, nuştoxon xwu, honc Îbrahîm Bukan, o Tîjê Welat, ma newe ard nê kitab ma niwê. Ma şê Süleyman Xoca biyar, Süleyman Xoca û Ehmed Çiçek birayê ma biyar diyar. Süleyman Ertuğrul Xoca, Ehmed bira, ti xêr amê, ma sifte vati bid, biraw pîl, Süleyman Xocay, xeylek ma pawit sabir kerd. Xêr amê Süleyman Xoca. Xêr mi xêr, sarî çimûn ser. Yalnız veng tu binê xirab yan, Macir bira, veng tu binê xirab yan. Ha, zaf hışırtılı yena, ine bizun, Ehmed tu sotê nîyo. Aynı iki binê bi düz, cuwa ver zaf xişintili ûmê. Wexto ma nigirot ekran, kueka, yani rahatsız kerdî, ma înek xişintî bî. Îke binêna hol sanki. Tamam, îke bi hol, binê, îke binê hol. Mesela bu von se Dilover Eren başkan von se ki, von konuşmacı dışındakiler diyor mikrofonu kapatmasa yankı yapıyor. Ben zaten programdan önce de söyledim konuklara. Ama cep telefonları, Sayın Başkan, herkes sesi kapatamıyor herhalde artık nedense. Ben kapatmıştım, yeni açtım. O talebi ben. Öyle mi? Demek ki bütün arkadaşlar kapatmadığı için, neyse. Yani o üstteki ses şeyi var ya, orayı kapatsanız, diğer katılımcı arkadaşlar, konuşmacının sesi yankı yapmaz o zaman. Evet. Evet. Onun dışında, hocam, tabii ki izleyen arkadaşlar var, onlara sonra şey yapalım. Süleyman Ertuğrul Hoca, sifte ez vajir ki, sermonserê Çolîga rengîn ê deza par tu bimbarek. Eyvallah, teşekkür kena. Berxudar. Şexsîyet Çolîgê rengîn rê û şar Çolîg rê zî bimbarek ib. Înşallah xêr ib, selamet ib. Amîn. Allah razı olsun. Teşekkür kena. Yalnız Min ez bixefil, kêk şima sora dê mi ez wina akî. Tamam. Tamam. Roşan Hêvîng, embaz û Hüseyin Xoca, şima zî veng telefon xo bigîr se rind be. Süleyman Xoca, eke veng mi yen? Ti cem diya. Xoca ra ti va ki, ti va, eşya Munzur, ti metrê ez cem diya, ti İstanbul de cem diya, ez ra ti se cem diya. Ez yo persê xo tu kena, ti cewab bide, ez şêr yo, ine, înternetê xo pîjik pîj. Didî, ora, re, o pîj ke lez şî. Ez şêr pîjik, bena hol herhalde. Miz gevşîye dêmaga. Eyvallah. Yo, rojak didî ma, Çolîgî pîyeser tiyo dêr newişî, Dêsim id nuştib, o zaf weş vatê. Waza ti ma rê dêr vajê, person bajê ma pers bikir. Înşallah, înşallah. De ti, aya internet düzeltmişik ama. Tamam. Eza bawê ti. Neyse, ma eşken to qal bik. Ma eşken to. Peki veng mi senî ya? Ti mesaj xo bide. Gelê hevalûn, gelê ombazûn, ma pîyor xêr, selamet ûme, sarî çimûn ma ser ûme. In bername, Macir Birat ma dawet kerd, ma yîr zaf zaf teşekur kên. Şima zûn, gelek zamûn ben ez çi nîvejena, in yayinûn falan nîvejena. Îtya çend tenê ma gueşdarî kên, mi ra toyê nêsen, ez ay şima pêşînan vaj, mesajûn iz ez nişkena bûn, çunkî ma ra nêsên. Kum ho ma sîyer ken, sarî çimûn ser ûmo, hetûna ki ma ra bîyer, înşallah ma yo program hol virazên. Ama ez onena tire înternetî yo sıkıntı esta, hela bîn ay heval bînîz. Ho ma nişke yo bînûn doğru dürüst pers bi. Îke zaf ol, îke zaf ol Süleyman Hoca. Îke ho. Zaf ol. Tamam. Tamam. Ay ke ma gueşdarî kên, şima pîyor xêr silumet ûme, sarî çimûn ser ûme. Ez özellikle ez yo çî vûna. Serdar ma pîl, Sayın Dilaver Eren Beg, yo görev da ma, ma otir vaj. Hetûna dest ma ra bîyer, înşallah ma xewata hol kên, ma pîya xewata hol kên. Ez huzur şima eyîr zaf zaf teşekur kena. Înşallah ma çîko hol virazên, ma qayîl kî Çolîg ma, özellikle ez a Çolîg da, semê Çolîg ez a qal kena. Ay Çolîgij ma înşallah yo destek hol dûn mi, yo paşt dûn ma. Înşallah ma çîko hol virazên. Hetûna ma ra bîyer, ma cê çî hol virazên. Ev wextê ku Huma emir da ma se. Îtya ya roj başkan, genel başkan ma, tabî Dilaver Eren Beg ûmi çî Çolîg, uca in görev tevdî mi kerd. Eyîr zaf zaf teşekur kena. Mi yîr yo çî, awkê Munzur mi yo beste viraşti, mi yîr wend, guret kaset, herhalde çî di Facebook çî kerd, ke vila. Aya zaf herhalde çî tepişt, yanî cê xo dû ma vaj, ma otir ma vaj. Înşallah ez inkê hunê Macir Cîrûn va, ez inkê ay wunena, özellikle eyîr erşawena ina çî, ina dêr. Tabî uca ma pê saz va, îtya dîz ma pê veng, veng, veng otir, yanî boş yo veng ma vun, îş, eg qusur ma bise, ma inkê ra vun, ma ef xu, özür xu wazên. Awkê Munzur zaf yo cêra vejîyena, wisar dîyen zê yo laser zêdîyena, umnun payîz çirê ya kêm nîbena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa, ya heyata ya delala zaf başa. Umnun payîz çirê ya kêm nîbena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa. Ma çonî zun, ma çonî zun ma aw ça ra hayena, ya ehend rinda harî çoyîr wîyena, deştê Dêrsim ha pê Munzur cuyena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa, ya heyata ya delala başa. Deştê Dêrsim ha pê cuyena, ya zelala ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa. Awkê Munzur zê cemedya serdina, ya çi weş ha mîyun bi ronid gêrena, ina rindî aqil sarê çoy gena, Ya zelala, ya şîrina, ya weşa, ya heyata, ya delala zaf başa, ya heyata, ya delala zaf başa. Ina rindî aqil sarê çoy gena, ya zelala, ya şîrina, ya weşa, ya heyata, ya delala zaf başa. Awkê Munzur zê îlaca dermûna, kom yê bişim nîweşî ra pawena. Ertuğrul vun serdî yes aşm ha yena, ya zelala, ya şîrina, ya weşa, ya heyata, ya delala zaf başa, ya heyata, ya delala zaf başa. Ertuğrul vun serdî yes aşm ha yena, ya zelala, ya şîrina, ya weşa, ya heyata, ya delala zaf başa. Evet, gelê biron. Înşallah şima ez begum kerda. In ara şima zun, yo il başkanlığı deza par mi guret Çolîg, ayê Çolîg. Semed ayî ez şima zaf zaf teşekkür kena, çunkî ez Facebook ûnîya sayfê xwu, heton inkê mi yo qiso xirab nîdî, yo olumsuz yo xeber mi nîdî. Semed inî ra ez şima zaf zaf teşekkür kena gelê. Înşallah, înşallah ma çiko ho virazin, şima zî destegî dûn ma. Na destegî şima ra çok înşallah ma cê çî ken. Ma gereka yo lerz Çolîg id viraz, înşallah. Macir bira şi ça, Ehmed bira? Wala Macir mi vîn. Wêz kot herhalde. Ben xwu nimito ma sîyer ke. Macir xwu nimito gueşterê ma ke. Mi xwu da cîyer, mi va wa veng şima net bîyer, o semed. He, doğru, doğru, ben zaf bibol. Peki, baba. Ertuğrul Hoca, ez yo pers biko, ez hona şêr wa veng ti net bîyer. Persê mi ene ya, taho bi yo hefto wezîfê sermonserê deza par edê Çolîg guret, ti e roja to rê binê şî mo milet û semêd cey bîney ma ya şima binê hey gurîyên, binê tiftal miftal zî evana qey guret onîyê ci ra. Kar û xebatê şima sinî şin, ez ina pers iz tu pêrsir, ez o şencîyer. Pêro oxir. Wellahî inkê ez, İbrahim Hoca, şey, İbrahim Başkan, Abdullah Hoca, ma vîzêr xeylek gêrê. Ma yo co newi dî, înşallah, ma başkan di gerçi ma qal kerd, genel başkan di ma qal kerd, ma honê qal kên. Niyet ma est, ma uca tepiş, hiç olmazsa wa co hol binê. Ma malzemî zî guret se mesele çin o. Înşallah, nizdî ra ma il başkanlığı ma düzenlemiş ki. Ondan sonra bacê ma unîyen çi? Artık xewat. Gereka ma yo xewat o. Zaf bimbarek ib, zaf bimbarek ib. Ez ke pers dona Ehmed birey, wa mar hîrê heb şîron xwu pîyese biwanir, wa ma ra xatir biwaz. O ma wirdi wirdi program xwu aw xwu de dewam kên, tamam? Tamam. Ehmed bira, ti zî xêr amê. Xêr mîyon de, şun şima xêr ib. Ez Hüseyin Xoca, Roşan, kekê Silêmû, kekê Macîr, ino ma zî kê ma gueşterî kên, ez pîyorîn silom hurmet ken. Êr 21 Adar o, Newroz a, Newrozê Orta Doğu, pîyorê mileton, hanî ma Zazon, Kirdo têna nîya, hanî Soran û Goran û Kurmanc û Zaz û Tirk û pîyorine rueşin pîyorin bimarek ken. Cenabê Allah huzur, mutluluğê, saet weş, ruejun roştu bi ma pîyoreyên. Ez şima r başlê şîîr bikir, yo şîîr bo. Veng mi ho yen, yo ez têno xeber dun, şima zî şî? Ma şî kî ma bawa ti veng tu rind zelal bîyer, o semed ona yo ez kerd. Ez, tamam. Hol be ez. Xêr ame, sero çimo ser ame, ti ma dîrê heb şîro xo biwon, sek program ey tu yo oxir dewam bikir, ma ona tu guştarê ke veng tu yen ma. Tamam, sarî çimon mi ser, ez şima şîîr yew gueş, ino verîn ne yew, şima barîk, numê şîîr ma Ez Welat o. Roşnaye hê xeyalûn mid, serbestê tim ha honî mid, dêrê yê ha sêr zûnî mid, ez welat o, ez welat o. Ez mîn dikûn yo dew o, ez tîca aşmi di yo şew o, ez bezrê xelî yo cew o, ez welat o, ez welat o. Ez okê welat îr yo çem o, ez yo qil berza yo lem o, ez vêr çemî di yo gem o, ez welat o, ez welat o. Ez azmûd astaro, aşmo astaro, gêrm umnûnî di wenîk taro. Sêr kuê berzî di ez yo waro, ez welat o, ez welat o. Ez xeyalê qicûn vizîyêr o, ez çilê sibê yo êr yo, ez vêr fêk xuêrt kênûn yo dêr o, ez welat o, ez welat o. Ez hawê kûn, sûr hawê kûn berzûn, dêrd mi nîqedîn pey derzû, ez dêrdî xwu ûnû zû, ez welat o, ez welat o. Sêr guel id ez cemed, ez helyeno xeyalûn xwed, serbestê çîm mi tim ho tued, ez welat o, ez welat o. Yo şîîr ma ina, ez şima honî ino ma zîg ma pêrê yê gueşdarî kên, ez pêrunê silom hurmet keno. Yorumun şima, hanî kekê Suleyman zî hala bîn va, çend tênî ma sîyer kên, yorum çinê, îstek çinê, ey ma nişkên vîn. Ez şimer şîîr dînê xwu zî bûn, numê şîîr ma Mezopotamya, ez şimer ey barî. Ez Mezopotamyo, gerguşê mi dara guezîyera, çuegunê mi dara mezîyera, asl û neslê mi yo çing hera, ez Mezopotamyo, numê mi ho zerrê mi nimti. Tayro tur pişo palax, kerro kuç daro bir, telo gul derdo kul hol mi sanaşnên, ez Mezopotamyo, numê mi ho zerrê mi nimti. Ez zerrê welatî di yo tayro, ez tîyel sazîyo fek dêrbazi di yo dêro, ez vêro pereyo parareyo êro, ez Mezopotamyo, numê mi ho zerrê mi nimti. Dinya ok giro tibera nîmen kero her, mi ser cudîya pîyorê gunî kerd a ber. Misafir mi bi gemîyo Nuh, ez Mezopotamyo, numê mi ho zerrê mi nimti. Kerd lete lete şew di hûn mi, mi vîra kerd xeyalo zûn mi. Zaf, zaf dajna kerd gûn mi. Ez Mezopotamyo, numê mi ho zerrê mi nimti. Dil ho qaren, qar û qar, ez payîzo zimistûn gêren wisar. Ê zerrê dinya de wazeno bar, ez Mezopotamyo, numê mi ho zerrê. Gelê ma zû ina zî şîîrê Mezopotamya. Ez yona şîîr bûn, û ez honê kekê Suleyman, kekê Macîd, Huseyîn Xoc, Roşan Xoc sîyer kên. Numê şîîr ma zî vîyeren, îtya ruej nîvîyeren, zerrê mi ra dej o. Nêzik welayet ma binê, ma xwu sanaşt, serratê nîdî mutlaqa, yanî pîyor otir emir, Cenabê Allah îkê ra pê in ruecon hol pîya biwî, pê keyf, pê eşqa vîyarn. Ez şima ri şîîr xwu zî barî. Îtya d adir nîkeno kil, îtya d suad vil nîvîyeren, îtya ruej nîvîyeren. Zerrê mi ra dec ho vîyeren. Kerden ti nî îtya menî nî lec. Îtya ra tim nîvîyeren, îtya ruej nîvîyeren. Zer îyen. Î ho xwu ruej nîdîyen. Nîvîyeren îtya ruej nîvîyeren. Zerrê mi ra dec ho vîyeren. Îtya di ço nîşken biwî êr, îtya di şikê pîyorê zêr, îtya di mar iz nîfînen vêr. Nîvîyeren îtya ruej nîvîyeren, zerrê mi ra dec ho vîyeren. Ço mi sar nîkerd dest, ço nîzûn ez îtya di est, nî cîrû îtya meni nî duest, nîvîyeren îtya ruej nîvîyeren, zerrê mi ra dec ho vîyeren. Ehmed bira, ti kot? Vîr. Duest û cîrû kotî mi vîr, nîvîyeren îtya ruej nîvîyeren, zerrê mi ra dec ho vîyeren. Îtya d dar nîgena bualî, îtya d mîrçik nîvirazena halî, îtya d çere nîqedîyen dec û talî, nîvîyeren îtya ruej nîvîyeren, zerrê mi ra dec ho vîyeren. Kota mi vîr kekî mi, xeber nîkuena fekî mi, tim ha bermena deykê mi, nîvîyeren îtya ruej nîvîyeren, zerrê mi ra dec ho vîyeren, zerrê mi ra dec ho vîyeren. Şîîr ma îtya qedîya. Ez şima pîyornî de hurmet silum ken, dest şima ternî. Cenabê Allah çerê dec ço milet uz nîyed, miletê ma zî huzur, mutluyê bid, wîyayîş, cuyayîş rehet bi ma pîyoreyên. Şima ez gueşterî ko, nî wazik ez gueşterî ko, kekê Macîr ez girot program xwu. O mi Çolîg, nî min, eg mi nîdîn bişînse, ez tira bi sîtem û gird kêr û mi ez dîyo. Yo kitab xwu zî mîr kerd hedîye, zaf qîmetlî yo. Dêrd Macîr, Allah derd nîyed, huzur mutluyê bib. O rî yo gulver wîyayî çerê kêm nîyed. Ez ike îna vec, ez Hüseyin Hoca qismen sanaşten programı çî ken, Roşan Lezgîn mi newi sanaşto, eynî silum hurmet ken. Kekê Silêmun zaten kêk mo, pîr mo, sêr sarî ya ceyî tim est. Vêr mi değerî yê zaf zaf qîmetlî yo. Ez ike îna vûn yo sorî şima est ve sêrcû est, tu ves, ez hîn tira bikûr. Weswar ve Ahmet bira. Çok persê Ahmet. Te en qol mi de. Sarî çimûn mi ser. Wes, wes, wes war be bira, to ne şîîrê xo kerî kitab? Ki şîîrê mi nizdê di sey heba mi kitab nîkerd. Înşallah zerrê ser ronî mi ez keno. Binê madî sıkıntı mi est, ê ser mi nîkerd. Ez keno yo kitab şîîr ez virazen înşallah. Allah nasip bid, emir bid. Boka, berxudar be. Çimûn mi ser. Sorî şima çin se ya da yo ço to nîpersen se ez hîn veç ez şima gueşterî bik. Lew me tu çima. Ez hurmet keno. Îkî şima est, îkî ma pîyor pîya hê yo ca, ma yo vîng yo. Homa hînya recûn roşnû, rindû, programû rindû nasîb ma pîyorê yînik. Xatir bi şima, ino ma zî ma gueşterî kên, ez pîyor silum hurmet keno. Şewê şima weş bimû. Çimûn ser. Ehmed bira. Ehmed bira, şey, Ehmed bira, mi ez tu ra vacir. Ez tu ra zaf hes kena, Süleyman Xoca otiya, şahit, başkan o zaman sêr ken. Mi va yi roja verine neşke vîn, roja toplantıyê ma niqediye yanî. Ez şuêr Ehmed vîn, hetone şiya Ehmed mi diya mi, Süleyman Xoca yin, hin fotoğraf xo peynî ontir. Yanî hem qîmet dona birê xo yanî, heqeten pê senetkaro ma, kulturwano ma zaf qîmet dona ci. Fikir yi ça ben, wi ça ben wa bib. Awk sêr zon dadî ma yo çekû nîsen, yo vatê yê est, pêro zaf ercîyayê. Ti zî ey embazon, ay qolyon ra yo embazî. Silêman Xoca, eke ti ma rê çi von? Ma person hin nikên, program ma kerd derg, o semed, ti wazê ma ra yo dêr vajir, û ma ona sira 5 deqe bid her embaz û ma program xwu bigir. Tamam. Ez ewil Roşan Xoca, ez hema newa şina. Bira merheba, xêr ûme, sarî çimû ser ûme. Merheba birayê mi. Hüseyin Xoca. Ti zî xeyr amê, berxudar bê. Çi ma aşnawit to il başkanlığı giroto xo ser, to rind kerdo. Xeyrî nafî bo. Şar de ma rê xeyrî nafî bo. Sen ya birîno. Roşan Hocam, eke ti Çermug ra yî? Ez Çermug ra ya, raşt a. Ez Almanya de manena. Ez zumê Çermugijûn bîya. Xunimê mi şî rehmet. Ya, Allah rehmet kero. Peka ti şinasnê, ay Çulcî, Çulcî. Kam? Çermug. Kam yê? Çulçî? Çulcî Fedlî. Ha, zana, zana. Îna zana. Ez zumê yî bîya. Sarayo çima ser, ti zamay ma yê. Ma uca ra bir merdim yok. Hüseyin Hocam, mi tu şinasne, zaf memnun. Ti xêr ûme, sarî çimû ser ûme. Xêr medo Silêman Xoca, ti bîya serdarê Dezapar, xêr vo. Homa qewetê sima do, îsala tene karo rind yeno ver. Miletê ma hawirê xo beno, se vajîme nika, vengê ma keş nêreseno, kes ma nêhesneno. Îsala giran giran, peyder pey qeweta ma bena jêde. Heq qewetê sima do, kar gurê sima, xebetîya sima tel mevejo. Sima meng vanê herhalde. Meng, veng mevejo. Kar gurê sima rast şêro. Merdim teqawut, yanî boş boşuna Vengê to birîno, vengê to çi ça birîno hem, yanî rind nêhesneme. Sesiniz kesiliyor yani, kesik kesik geliyor. Hocam, şimdi nasıl? Şimdi iyi. Nika rind o. Hol o, hol. Şimdi şöyle söyleyeyim ben, bazen konuştuğumda ses geri geliyor bana. Belki siz de demin aynı şeyi söylediniz. Yayında bir sıkıntı var. İnternetten mi kaynaklanıyor, yayından mı kaynaklanıyor? Neyse, bunun şeyini, hesabını ileride Macir Ciron'dan soracağız yani. Bize komplo hazırlamasın. İnşallah program iyi bir kanal buluruz da yaparız da kuvvetleniriz de olur yani. İnşallah. Zazay dewlemendê Zazawo ke dest ra kar nêerzenê, ma de hem vanê. Vindenê nîya. Yanî Macirî ke dest ra honde yenê, se keme nika, yanî se vajîme. Nika ke Macir'e desek senin programın yetersiz, bize diyecek ki daha iyisini sen yap. En iyisi vengê xo mevejîme. Nazar değdi Macir Ciron'a, nazar değdi. Yok, yok, ne diyelim yani. Nika her ca înternet ser o gureyêne, roza bazar a, înternet birîno, veng kî birîno, se vajîme, onca honde kî rind o. Mi wast tiya qandê nê roşanan de ma yê verêna çîyê vaza, Kormişkanê Hewtemal. Nika şarê ma nê roşanî verê kerdê. No dima şarê ma îşte xoca ya, vizya çî wa kes qisûr nêweyno, labirê heme çî dînê ma zî ma rê çewt misna. Va no guna yo, îşte mekere, no batil înanc o. Şarê ma ay ra nê roşanê xo pêro ca verday. Kesî embarik nêkerê. Mesela, Çermûg de, mîyandê sûk de, Hetana 81 ez uza de bîya, no rosan kerdê, nameyê ci zî Oxlaq napa, Oxlaq. Nêvatê Kormişkan, vatê Oxlaq. Yanî heme babeta nê rosanê ma, ma rê kerdî guna, ma rê kerdî heramî û viraday. Mesela rosanê de heywanat vatê berrî. Yanî wexto ke berra o zî wesarî bi yanî. Da nê mey, bizî, pêro reng reng sawitê pira, kerdê rengin, çina pak, çina wes dayê suwanî ra, samya wes kerdê hadra, berdê gema dayê suwana. Ew ê do dewar zî winî kêf kerdê, kay kerdê, yanî yeno mi vîrî. Yanî nê rosanê ma, nê degerê ma, nê ercê ma gerek fina pey de bêrê. Yanî no newe, ma ke newe kewtî na dawa kes çin ê, ma çar panc merdimî bî. Ma kesî, yanî kesî nêwetarê va Zaza ya. Labirê newe ma kêfê ma o yeno, ma bîmsa heme ca ra vengê Zazayan o bizê. Ya. Yanî veng, nika rind o, heme ca ra vengê ma o vizîyeno. Gencê ma waristê, alîmê ma waristê, dedey ma waristê, hocay ma waristê. Ê daway ma ravey benê, înşallah daha na rind benê. Înşallah. Înşallah, belê. Veng zilal yeno yanî, veng, ço embazê binê nûnî se nêbeno veng xirab. Veng şima zilal o ke rind o. Macir bira ti zûn, awk ra zaf hes kena, o şuşê mi ho mi het. Ez awk ra zaf. Ayra, peki, ena awk ser, mi çar punc heb mi bestê viraşt. Awk ser. Ena hewz awkê, ez a şina awkê Murad ser. Kerem bik, ma ra awkê Murad ra vajir. Macir bira, nika ez van, na dîndarê ma, na şîxê ma, seydayê ma, pîrê ma, têde ma ra ra vetîme, zonena? Peynîye de ya guna yê ma wa ya yê yînûn a. Yanî xirab ya ma dest ra vejîno ya yînû dest ra. Nika ma, sarê ma Gaxan zoneno, Newruz zoneno, Roza Xizirî zoneno, yanî Kormişkan zoneno, Hewtemal zoneno, ama na dîndarê ma vanê ke vatena Arabû ser rae ra şêrê. Ma rê yî bîn kerdê men, yanî vanê nêbeno, kerdê tomet de vanê zûne mekerê nika. Miletê ma ver ra serê mor de kerda 365 roze. Sewa dergê dîya, roza dergê dîya, rozê ke îşte Newruzê, îşte wisarî Newruz, payîjî, ekînoksê payîjî, têde jû ve jû vetê. Kamcî roze Gaxan o, kamcî roze roza Xizirî ya, kamcî roze roza Newruzî ya. Ama yînû vato ke jê vatena xo rae ser rae ra meşêrê, ma jê vatena kam şêrê, kam ke zûr keno yînû dima şêrê. Yaw serre çond rojî ya, jû serre çond rojî ya, miletê ma vato ke 365 roz a. 10 asmî ya, her asme 30 roz a, ponc rozî kî Homay ra, Homay ra, Haqî ra, Ellay ser roşen bikerê. Pêro pîya 365. Arab se vanê? 354. Kamcîye rast a? Ya 365 rast a, ya kî 354. Nika ya rae ra jê zonayena xo some, ya kî jê sarî some. Nika ma guna keme, nêkeme? Homay jû serre virasta 365 roze. Ma ça vatena Homay, vatena Allay vurneme ra, vatena zûyîna mordemû ser rae ra some? Nika eve zonê dîndaru ser rae ra şêrê, Newruz mewruz çin o, hewtemalî kî çin o, Kormişkanî kî çin o, her serre vurîno, nêvurîno? Raşt a hocam. Nika ma guna derîme, guna de nîme. Nika ma yê Homay red keme, yê Ellay red keme, jê vatena xo rae ra some. Nîye o rast nîyo, no rast o. Nika xelet kam der o? Ma der o ya kî dîndaru der o? Hoca, ma dîndarî nêvazim, ma vazim dîncî, dîncî. Dîndarê ma, dîndarê ma hewlî. Dîndar, tu vazî dîncî. Ha, dîndarê ma hewlî, dîndarê ma hewna bol tayn rayda xo sera sinê. Ê dîncîyê ma ê pêro virnê. Tamam, dîncî vajîme, qesa to bo, yanî dîncî vajîme. Nika ez name van, seyda, şêx, pîr, rayber, bava, yanî name kerîme. Nika eve aqilê xo ke rae ra şêrîme, eve aqilê xo, eve fikrê xo ke rae ra şêrîme, na serre 365 rozê nîya. Zimiston yeno, dima wisar, dima amnon, dima payîz. Onca gem dîno sono îşte, zimiston, wisar, amnon, payîz, hen nîyo? No belî yo. Ma toa sewa derge serre de vîrêna ra, vurîna. Mîsal, mîsal esmer Gaxan, 21 Gaxan der o, serrêna 14 Gaxan beno? Nêbeno. Yanî Newruz, ma nika vame Newruz, 21 Adar. No serrêna beno 11 Adar? Nê, nêbeno. Nê. Ma ça, ma ça karê Homay red keme, vatena xo ser rae ra şîme? Guna ney kamî rê wa? Yanî herhalde mi rê nîya. Ê, raya çewt fînenê ma ver îna rê. Nika ma her serre, yanî teklîfê mi no, program beno ke vazî Macir bira. Vazî, vazî. Ka ma inî, ez inî çîyon pîron ra, çîyon tarîhon ra, rekomon ser ra zaf hes kena. A programa çî binê ben vila. Ti raşt vonê yanî, 36, 5 roj roja. Nika ma keşî rê, nîye, nîye, keşî rê qesa. Macir, ma keşî rê qesa xirabine nêvame. Nika eve aqil, hayır, keşî rê qesa xirabine nêvame. Vame ke rasta miletê ma nawa. Ya de yinu veto, vato ke Gaxan 21, sewa tarîya, 45 roje ra tepîya Xizir o, 90 roje ra tepîya Newroz o, 45 roje ra tepîya roşenê aw o. Yanî no serre de, zagonê ma de serre de heşt roşenî estê, rozê roşenî estê. Yanî her jû, jû ve jû yino hesab kerdo, veto. Ma kî nika yinu ra miseme, qesê ma nîyo. Hama ke, rast o, rast o. Hama ke sima xelet kerd, na xelet sebeb xo siwa, ma gune xelet mekeme, yanî vatena Homayî, vatena Ellay ke siwa, aye bikeme. Ma jû zureker amo vato no nîya nîyo, nîya ro ma ey taqîbe. O hen nêbeno yanî. Nika qeso jû kî nîyo, her serre, her serre gune ma Ahmedê Xasî biyarîme ra xo vîr. Rametîya Heq ci rê vajîme. Rametîya Homay ci rê vajîme. Ey miletê ma, zonê ma ardo ra xo vîr, virende ey kitab nusno, neşirxane de axme kerdo. Ey gune her waxt, her daîm biyarîme ra xo vîr, heya mewlid nusno ama zonê ma de nusno, zonê ma de vato. O vireno, ma gune eke sene program virajîme, ey biyarîme ra xo vîr, vajîme ke Ehmedê Xasî, eke, yanî ey ra vato ke ya miletê sima çi wa ke sima çik ê nîyade, yê ma Ahmedê Xanî esto, Fekî Teyran esto, Mele Cizîrî esto, yê sima, kamê sima esto, zonê sima çin o. Zonê sima ke bibîyêne, sima nûya nûya kitab vetêne. O qarîno vano sima miletê mi ra heqaret mekerê, zonê mi ra heqaret mekerê. Hefte hot roj zere ra nêvejîno, zonê xo de mewlîd nusneno. Gune her daîm ney biyarîme ra xo vîr. Vame ci rê vajîme ke rametîya Homay ci rê, Homa rametîya xo ci do, Ella rametîya xo ci do. Eke se vanê, Haq rametîya xo ci do. Ey xo vîra mekeme. Rast a. Rast vanê. Belê, belê. Heq to ra razî bo Husên, Husên Xoca. Ti romanî nuştê, hîkayetî nuştê, tarîx nuştê, kulturê Zazan nuştê, heqeten kitabê ti pîyerê mi het ê. Mi zî ke to rê kitabê xo bişawitên, to kitabê Yusuf Xoceyî hamo mi dest. Ti newi ra mi rê adres xo helna nusênî, ez to rê şawen seway. Tamam, to rê adresa xo newe nusnon, meraq meke, mi rê birusne. Tamam. Ma şê Suleyman Xoca ser, ma qalê Suleyman Xoca binay, Xoca, Suleyman Xoca herhalde ma rê awa zelal von, awê Murad von, çi von se, cê çî von, ma be eşya awê Muzur, mi şimit, nişimit, pîzê mi cem bîn, hona, hona bîn têşon, hona mone borit, hona bîn têşon. Mi vatên, ya Rebbî, bütün îmkon itya bîn, ez itya bimendên, hetonê ti gon mi guret. Ez ameya ma aqil mi ijad mend, cennet welat xo ma ca verda amê. Ma zî reyke amnun so, amnun. Temmuzê de so, Ağustosê de so. Înşallah. Hewa ke bîye germin, înşallah, so, o wext tenena rind o. Tamam, înşallah Zazay ver şuêr sermayedar ma zî binê dest xo bê gef, sponsorê bikir. Ma ona Gahon TV, cewon welat cenneton bigêr. Ma meşê, itya ona ca xerîbon memon înşallah. Înşallah eya rojê zîna. Înşallah, Suleyman Xoca. Înşallah. Suleyman Xoca, keremek, heyro Allah tu, keremek, enî serron xo ya bî sermonser, Çolîg, Allah muwafeq bik înşallah. Teşekkür ederim, Allah razı olsun. Murad mirdî eywax bira, eywax bira, gunî gena meyîtuna, eywax bira, eywax bira. Dormaleyê zaf megêrî, eywax bira, eywax bira. Murad yî besnî bena, eywax bira, eywax bira. Bira, bira, eywax bira, çira nîşî tira bira. Bira, bun bira, ez yer bena, awikê Murad, bun bira, ez yer bena, qeder tira. Awikê Murad nîvindena, eywax bira, eywax bira. Hama sarê zafîn wena, eywax bira, eywax bira. Ti ina aw yarî meke, eywax bira, eywax bira. Çirêya çoy nîpawena, eywax bira, eywax bira. Bira, bira, eywax bira. Çira nîşîn ti ma vîra, awikê Murad gun tu guret, ez yers bena qeder tu ra. Awikê Murad gun tu guret, ez yers bena qeder tu ra. Awkê Murad tu xeneqna, eywax bira, eywax bira, zerrê cîgêr ma şeleqna, eywax bira, eywax bira. Ver çimûn ma ti bî şehîd, eywax bira, eywax bira. Bat tu Çolîg ma terekna, eywax bira, eywax bira. Bira, bira, eywax bira, çira nîşin ti ma vîra. Awkê Murad gun tu guret, ez yers bena qeder pira. Awkê Murad gun tu guret, ez yers bena qeder pira. Evet. Macir bira, ti ça? Kamî rê vata? Na hekata rast a herhalde. Bira xenekîyo Murad de. Hocam, hocam, uca her ser çend tên xeneqîyê. Kên aw, asnaw kên. Yanî. Ayra mi ser vata. Yanî belli başlıyor. Her sere gire tenê xenekîne. Henî yo, yema ki Munzur de ki henî yo. Aynen, Munzur de, aynen. Munzur tenêna zalim o. Tenêna awa xo zêde ra, tenêna çip sono. Par ma ome Munzur, ez Abdullah Hoca, çi, İbrahim Başkan ma ome uca, ma şî Ovacık, ma Munzur dî yanî. Ha, Ovacık şî. Başkan ma zî uca de, Serdar ma. Ha, zana, zana. Serdar vame ma. Serdarê Dezapar, evet. Dilaver, Dilaver Başkan, Dilaver Serdar. Ma şî uca, ilk olarak ez şîya uca, ma ay aw de, ez ûne o durmalı, mi hem yo tirkî nuşt, hem yo zazakî ser mi nuşt. Ha, ha, ha. Tirkî yî zî esta. Ma jî xwu kerd. Ina yo. Zazakî tenêna muhîm o. Zazakî, tirkî ser o zof gureyene estê yanî saîrê xo. O kî karê ma nîyo, ma zonê xo ser o bigureyîme, zonê xo tena avê berîme ya. Nika Süleyman Hoca. Hetê ma de lawik vanê, lawik. Lawik. Belê. Lawik çinay ra vanê, îşte haskerdene rê. Rindekîye ser o vanê. Tayîne rê kî vanê kilam. Kilame vanê, kilame. Yanî jü ser o bervenê, jü ser o îşte jîvenê, yînû rê vanê. Jübîna qesê çin o, yanî şînşuar vanê. Şînşuar xora yanî şîîrê bervayîşî yo. Jübîna kî name çin o. Yanî halbukî îşte destan esto zonê ma de, vazê ke îşte şîîrê qehremanîye esta, ama yanî yê ma tenê feqîr mendo, tenê zar mendo, gune çiva tenêna zengîn keme miletê ma, nika ça namê xo qewul nêkeno, jêde qewul nêkeno. Yanî hetê ma de ke vake Zaza, hen zonenê ci rê qeso xirabin vato. Ez van ma Zazay, ay mordemê ma mi ra vanê, o sene qeso henên, wertê ma ra vejîyo so, wertê Zazawo ke kotî so, wertê yîno. Sarê Sîwerek yê ke hem vanê, vanê ma Zazay mazay nîme. Zazay kotî yê? Zazay Dersim der o vanê. Ya yê ma qewul nêkenê, ez Dersim ra vanê, ez yînû ra vanê sima Zaza yê, vanê yazıklar olsun vanê. Ça xo ra hen vana. Nê çî ser ve çi vaza hoca? Belê. Hocam. Nika, Zon û zagonê xo wayîr nêvejîme coka. Hüseyin Hocam. Hüseyin Hocam. Vaze, çi sera vaza nika, pîyê mi vano ke 1970 de amê Almanya. Nê Tirkî ci rê vanê, vanê sima nerelisiniz? Ê vanê Diyarbakırlıyız. Kürt müsünüz? Nê vanê hayır, Zazayız. Wexta winî vanê, ê zî ci rê vanê, ne demek ya? Niye? Siz Kızılbaş mısınız? Nasıl Zaza oluyorsunuz? Siz Kürtsünüz. Nika Dersimizan rê zî eynî babet o. Yanî wexto Dersimizî vazê ma Zaza yê, benê Sunî. Yanî no ma rê tever ra ameyo. Yanî nê hereketê kewtê welatê ma mîyan, sexte xocayê kewtê welatê ma mîyan, tim şarê ma pêrê kerdo xirabin. Yanî Soregizî hend senê wa vazê, ma him xo rê vam Zaza, him vam Dimlî. Û mi zew kokim ma mîyan nêdîyo ke wexto Tirkîya qisey kerê xo rê vado ben Dimlîyim. Yanî xo rê vanê ben Zazayim. Tenya wexto Zazakîya qisey kenê, yanî bolaneye vanê Dimlî. Yanî o zew sîyaset o ma ser o kay beno. Ê namandê ma ser o. Yanî newe werzenê vanê biz kendimize Dimlî değil, Zaza demedik, Almanya'da duyduk. Ne pêro zûr a birayê mi. Yanî pêro zûr a, çîyo wina çin yo yanî. Şimdi, Roşan bira, rasta xo esta, rasta xo çi wa? Yanî fikrê mi pers kena, mi gore Zazay mileto medenî yo, name miletê medenî yo. Wextê de zof aqil ser, zof fen ser, zof bilim ser kar kerdo. Ama dewleta xo rizna, axme bîya, honde kişîye, honde hardê xo caverdo. Tabî eke vake Zaza yê virên yenê ra vîr. No tenya ma de nîyo. Asurî de, yanî Suryanî de kî nîyaro. Suryanî ra vanê sima Suryanî yê, tayîne vanê nîyê ma Suryanî Muryanî nîme, ma Asurî nîme. Virênê xo xo vîra kenê, înkar kenê. Ça? Zof zulm dîyo, coka o. Yê ma kî henî yo. Vazê ke ma kamî ra zulm dîyo, yê ma kamî ra nêdîyo ke. Yanî di-hîrê hozor serra kam ke amo do ve koka vilê ma ro, yanî ma keşî ra rindîye nêdîya ke. Yanî hata na roze sima rê qesêne, qesey bikerîne, belkî yeno ra sima vîr, yanî ma rê lozim beno. Jû milet ra ke îşte wazena ke milet vînd kerê, îtîbarê ey gene keym kerê, yanî itibardan düşürmek. Îtîbarê ey gune keym kerê. Yanî vazê ke ya ti çi va ke to dest ra toa nêvejîno. Ti çi va ke so îşte lewê na mordem de îdare ke so. Nika Hasan Değer bi Diyarbakır de, yeno ra sima vîr. Hasan Değer. Milletvekili, mebus vî. Ha. Hasan Değer, milletvekili. Hasan Değer. Tabii, Hasan Değer. Hasan Değer bi milletvekili, kay kerd millet. Xalo Hasan, Xalo Hasan. Îşte sero tayê qeser êk vatî, veturê ci vatêne îşte. Apê Hasan, emir ver vuralım, heya vuralım, vuralım kardeşlerim. Kimi vuralım, bakın bütün faşizmler kaçmış. Türkeş ke şî Diyarbakır, îşte dust, sarê Diyarbakır dust de vejîya, yeno sero Hasan Değer bî. Ke kay kerdêne, vatêne ke Hasan Değer bîyo milletvekili, nişto ro trene şîyo, sono Ankara. Eve trene sono Ankara. Tabî bizike pota, yeno bizike vanê ya. Sima de bizike vanê. Nona qolin de pozenê ya. Ha. Nona towike vanê. Rûn kenê ci hem virazenê. Kerdo turikê xo, dorme de kî mordemî nîsto ro trene. Dorme de kî jû kî mordemo de xam esto, naskerdox nîyo. Raye ra bîyê vêsan, sifrê xo kerdo ra, nonê xo wenê. Mordemek ra kî vanê, bira ti kî bê, pîya borîme. O vano ke, tirkî vano. Sağ ol vano, benim ülserim var. E vano, gel bunu yiyelim, sonra senin ülseri de yeriz. Nîya qesey kerdene. Nîya qesey kerdene, zonena. Nîya qesey kerdene, no milletvekili yo. Tamam. Ya kî nîya vatêne. Malim vatêne, derse da Hasan Değer. Zof wes ame Macîr. Nîyade. Malim, tabî, wendena xo, nusnena xo çin a. Hem vanê, hem qesey kenê. No fikrê mi nîyo. Yanî sima ra vajî, no fikrê mi nîyo. Ama ne, ne, rast a, rast a, vanê ke, ha, vanê ke Hasan Değer bîyo aday, ama wendena xo, nusnena xo çin a. Malimê dewe ra vato ke, ya na wendene nusnene bimisne, ez bon mebus. Ek misno ra zî îşte vato ke no nîyaro, no nîyaro, îşte Hasan Değer şîyo qesey keno Qulp de. Ey xelqê Qulpê. İki nokta üst üste. Biz niye fakiriz? Soru işareti. Bir çengel, altına bir nokta. Ya, bir kayıt. Ama qisa weza vano, üstü çengelli, altı noktalıdır vano. Yani soru işareti. Manayê ci esta. Dima kî bîyo mebus. Bîyo mebus. Malim ra vato ke, o ke wendene nusnene misna ra ci vato ke, ya to honde mi rê xizmete kerde, honde yardim kerd. Mi ra biwaze, ala to rê çi bikeme? Baba, ez 20 serra na dewe de, bije merkez, bije Diyarbakır. Yanî no xêrê to bo. Ma vano o kî kar o, ez şêrîne de Milli Eğitim Müdürü, hala se vano. Vano ke, müdür bey, bizim öğretmeni merkeze al. Vano ke, ya Hasan Bey, ben nasıl alayım? Kanunu var, tüzüğü var. Vano kanunu, tüzüğü bizim köye gönder, onun yerine bizim öğretmeni merkeze al. Nika bême qesî peynîya qeşî. Peynîya qeşî. Serre 1991, 92 de ez Amed de, Diyarbakır de malimên kon. Çê Hasan Değer, na özel harekatçı, tifong na pa. Hasan Değer milletvekili nîyo o waxt. Kar gure Hasan Değer kerd xirabe, werte ra kerd vînd. Ça? Hasan Değer pîlê Zazao vî. Ha, hen ya kî o waxt, waxt hen vî, pîlê Zazao vî. Namê Hasan Değer werte ra dard we kerd vînd. Zazay mileto medenî yo ama hawirê xo nîyo. Virende, yanî ebe kolî îson rê nêdanê. Ebe davançe îson ra nêdanê, ebe tifong nêdanê. Virende name kenê qiz, îtibar ra kenê war. Awa. Nîyade awa ke ama Hasan Değer ser, ama Ahmedê Xasî ser kî. Ahmedê Xasî ra kî hem vato. Siz nesiniz yahu demiş, siz nesiniz? Sizin neyiniz var? Bizim ana dilimiz var. Sizin ana diliniz var. Ahmedê Xanî gibi, Fekî Teyran gibi, Mila Cizîrî gibi olmasa bile Mila Bate kadar bir şairiniz olsundu. Böyle mevlid yazacak. O kî qarîno mewlid nusneno, no karo de keymo, karo de qiz o. Yanî gema ke henîye, honde ke pê kay kerdo, honde ke do koka vilî ro, kes nêvano ez Zaza wune. Her kes yeno ke xo înkar kero. Mesela nawa, naye bizonime, miletê xo rê, zagonê xo rê, zonê xo rê, cenzunê xo rê, kamilunê xo rê, kokimunê xo rê wayîr vejîme. Nika Belê. Sileman Xoca zoneno. Zazay miletê medenî yê, her türlü sinate zonenê. Her türlü sinate zonenê. Muzîk vaze karê Zazaun o. Dês vaze, sarayê qonax virastene vaze karê Zazaun o. Hêga ramitene, odaene, pird virastene, ray vetene, hênî vetene, virastene kar gurê Zazaun o. Yanî verra nîno zonene, Ziya Gökalp ken vano. Vano na Zazay mileto sinatkar o. Yanî her çî rew misêne vano. Ça? Koke de esta, binge de esta. Hen kenê ke nê rameurze, vînd be şêrê, coka o nêverdanê. Nîyade Zazay têde, yanî Şafîî vaze, Hanîfî vaze, Alevî vaze, ferq nêkeno. Têde kowu ra yê. Têde kowu ra yê. Cao de rast dest de çin o. Esto çin o. Yanî çin o. Tayê dewî estê zonon, ya tamatêse ra sima se vanê? Ma vame tamatêse, vame bildik. Sure nêbena, nêbena. Yanî tamatêse Mayıs de nanê de yeno Ağustos, yeno Eylül hen kewe manena. Yanî miletê ma, sima şî dî nika dewunê Heyderu de, dewunê Demenu de, dewunê Mercan de, dewunê, yanî kowunê honde nifise bena. Waxtê de vanê ke 500 hozor mordem na ko ra fetelîyo. Yê çi werdo, çi simito? Ça honde milet amo uza? Kerdo teber, dewu ra kerdo teber, rusno ko. Na rîwal ra miletê ma name xo keno ke xo vîra kero. Yanî ci rê wayîr nêvejîno. Sebebê xo nuo. Jû sebebê xo çin o. Osman Efendî Babij kî zonenê. Babij, Babij. Babij. Na name zagonê Zazau de zof muhîm o, na Babij. Çermik de kî estê. Bab vanê, Bab. Wertê Çermik û wertê Sîwerek de, Siirt de, Bitlis de, hatta na Pîrê Dîcle, Mîrdasî vanê yînu ra. Yê Baban Beylî vanê, begê Babanu ra ame uza, yê yînu rusnê uza. Yê pîlê Zazaune axme kerdê. Yanî dewleta yînu rizna, yê axme kerdê, yê hata Sîwerek, hata Çermik, hata Bitlis ame. Nika Osman Efendîyo Babij sono Iraq de waneno, dima sono Misir, sono El Ezer Üniversitesi, yeno Sîwerek. Sîwerek de muftîyen keno. Tabî miletê ma kî vano ya no Osman Efendîyo Babij mordemê ma o, îsonê ma o. Şîme camîya Osman Efendî Babij kot ke dano, hutbe dano, qesey keno, şîme goş dime. Yanî goşdarî vanê keme goş dime. Yanî sono uza roza yenîye camîye bena pir, Osman Efendîyo Babij yeno qesey keno, hutbe dano sono. Jû, di, hîre, rozê jû sono lewe vano, Osman Efendî vano, ti hutbe dana heya, tirkî qesey kena, arabkî qesey kena. Hen nîyo, tirkî ya kî arabkî qesey keno, keno têwerte. Ê vano ma Zazayîme, ma nê tirkî zoneme, nê arabkî zoneme. Yanî ti ma ra se vana, ma ra çi wazena? Ma yeme heya cematê to yîme. Wazeme ke ti tenya memanê naza, ma to rê yeme beme cemat ama ti qesey kena, ma nêzoneme ke ti se vana. Osman Efendîyo Babij nîseno ro zonê ma de xutbe nusneno. Dima kî mewlid nusneno. Mewlidê dîne yê viren yê Ehmedê Xasî yo, yê dîne kî yê Osman Efendîyo Babij yo. Yanî serrê 1938 de Şam de vezenê. Ey nusnenê ya kî neşir kenê. Yanî nîya vajîme. Belê. Miletê ma mileto de xerîb o. Mileto medenî yo ama xerîb o. Yekes o. Naye bizonîme, tenena cesur bîme, tenena qesê xo berz keme, vengê xo berz keme, tenena raştîye miletê xo ra vajîme ke yê kî hawir bê. Sewa sima xêr bo, sewa jine. Ti wes û war be, ez ke vacime se, heqeten çê tu vay pêrê job job muhîm bî, rind bî. Ama ene hefte ke ma şî, li ber elena ma şîyê welat, welatê Zazan, nêmê xo gêre yanî. Ma kî bamenê Sîwerekê zî gerek, te Zazayê lez benê germ zî yanî. Te Zazonê va bêrêne, Diliver Xoce ra va bêrê ma amê Îstanbul, ma wazên paşt bidê gurê şima. Ma dî paşt hela bî va sermandarê ma paşt nêdonê. Sermandarê ma vejîyenê paşt donê, seba partîya Deza Par, ceyonê xo akir, ma dî paşt donê. Dilover Xoca ferîya şi Îstanbul, ez ferîya me Antalya. Weş vîye, şar ma zaf germ o. Yanî eger ma bigurîme, şarê ma hazir o. Şar hazir o yanî. Şarê hazir o. Ma vajê ke sê partîyanê bînan hazir o nîyê. Partîyê bînanê menfaatê xo zîyêd o. Jo tene partî Anqere di nono ri. Hama nîşo Diyarbekir, şarê Diyarbekir bi sedi kesan xo şikayet kenî. Vonê ma yê îtya, ma wazenê îtya serkalê bike, sermonserê bikirê. Ey ma o qitî nê ma gereka binê bigurîme sifte, îtîqatê şarê xo binê tîdî von güven. Şarê ma bawer ko ma hê kar û guro raşt kenê, şar hazir o. Yanî eke tîya Antalya zî o qedo, şar hazir o. Ma gereka xo hazir ko yo. Dede, ez zî wazena ser Hesen Dere jo, îşara va ez yo mîsalê yî vajirê. Ez pers bid Süleyman Xoca xeylek ma ser vinet. Emir xo zî ma pîler o, gurê yî zî esto. Yo, CHP vona, dewleta, yanî tî von dewleta xwarî, derin devlet. Vona gereka ma qerar do dewlet binê çep basir, yanî bir sosyalist görünelim. Ma çep basir, von wa her wekîl şero mintiqayê xo de behs bikir, vacî kî ma binê çepcî bî, yanî ma binê solcî bî, yanî. O qedo siyaset. Her kes şeno mintiqayê xo, dor miletê xo, eşîrê xo qise keno yen. Onarê Hesen Değer çond rey zî, çiqas amebû meclîs de çi rey zî heqê vatî niguretibû, qise nêkerdibû. Ini şeno welatê xo gêreno yen, eşîrê xo rê qise keno, pîrû ra vono, va ma êra tepîya sosyalîst ê. O tepîya yen Anqere, yo roj meclîsê de ona nîqeş esto, muşere esto. Meclîs onêne ki Hesen Değer dest kero berz. Allah Allah, bütün wekîlî şaş monenê, tor başqanê von, eceb von, Hesen Değer von bu hîrê rey anu yen meclîs, yanî hîrê rey weçînenê yeno meclîs, çê heqê vatî nigureto. Her kes dîqet keno ke vajê se. Hesen Değer şen vêr mîkrofon, von ses geliyor. Ehe, ses geliyor. Von, Sayın Başkan, değerli vekiller, hepinizi selamlıyorum. Ben gittim bölgede biraz gezdim. Valla ben bizimkilere dedim, bundan sonra biz sosyalistiz. Millet bakıyor, vekiller bakıyor, başkan bakıyor, Hasan Değer başka bir sözü yoktur. Birkaç kere sesleniyor, diyor ki, "Sayın vekil, konuşmam bitti mi?" "Evet, evet," diyor, "bitti." Ben diyor, öyle söyledim, geldim yani. Tamamdır iş. Öyle söylemekle olmuyor. Çok çalışmak lazım. O yüzden, Süleyman Hoca, çok çalışmak lazım. Ti von se, ti ma ra mesaj xo peyîn, dêrê xo peyîn von se, ma xeylê kerd derg. Şima pîrûz weş qal qisey kerd heqeten. Hüseyin Xoca ez mi niwaşt qalê bibirnir, Hüseyin Xoca heqeten yanî dekerdo, 18 heb kitab nuşt. Îtîqat ma ser, zon ma ser xeylê kedê xo ercîyayo kî yo kesayet. Mi niwaşt qiseyê yê ev çî bikerê. Mesela şima pîyer zî o qey yo bi yo ercîyerê. Mi eşkenê Quran renê mi vatê her kes 5 deqe qise bikir, ma o qede nêkerd, binê serbest vîyarna ra. Mêmon ma zî ma sêr kenê, pêro mesajî yin estî, wele cimonên, yanî mi niwaştê qisê meymanan bibirnê, mesajanê şima mi niwêndê, qisû cimonê. Ma yo tûra peynî bikir, Süleyman Ertuğrul, keremek ma program biqên. Tamam. Înke ayge ma gueşdarî kên. Newrozê yîn mubarek e. Înke o qisik ev vona, xora marş nuşta. Înke şima von, ya Mazlum nuşt. Cine teme o mîyon yê de, ay, şima ra ces ben. Ben. Gel Zazûn biyerîm ser, gune in zûn homî ma ser, kumik zûn Zazakî qapik, ceyîn sarê çimûn ma ser. Gel Zazûn biyerîm pêser, gune in zûn homî ma ser, kumik zûn Zazakî qalbik, ceyîn sarê çimûn ma ser. Çermik, Çüngüş, Çınar, Hanî, Solxan, Sörek, Qulp, Erxanî, wa çonî vaj Zazê çinî, elem bizûn ma hê yenî. Gerger, Mutkî, Dara Yenî, Zazakî ser xewat kenî. Kumik ma ra in zûn pers bik, ma vun in zûn zûn Aryanî. Tim Zazakî qal bikerîn, adir Zazûn hol wekerîn. In zûn esîl, in zûn şîrin, ra mekerîn. Tim Zazakî qal bikerîn, adir Zazûn hol wekerîn. In zûn esîl, in zûn şîrin, çirê xo vîra mekerîn. Diyarbekir, Xinis, Hazro, Hanî, Maden, Mazgirt, Çat, Erxanî, wa çonî vaj Zazê çinî, elem bizûn ma hê yenî. Tatvan, Tekman, Dara Yenî, Zazakî ser xewat kenî. Kumik ma ra in zûn pers bik, ma vun in zûn zûn Aryanî. In zûn şîrin, in zûn delal, wa çonî vaj xirab yo qal. Ina dehwê ma pîyoruna, ti yardim bik ya Zülcelal. In zûn şîrin, in zûn delal, wa çonî vaj xirab yo qal. Ina dehwê ma pîyoruna, ti yardim bik ya Zülcelal. Dêrsim, Pertek, Xozat, Hanî, Licê, Zara, Qulp, Erxanî, wa çonî vaj Zazê çinî, elem bizûn ma hê yenî. Pîran, Varto, Dara Yenî, Zazakî ser xewat kenî. Kumik ma ra in zûn pers bik, ma vun in zûn zûn Aryanî. Zazê, Kurmunc, Türk, Süryanî, zûnanî weş ma kên gunî. Qomperestî ma hes nîkên, ma vun ma bêrê yobînî. Zazê, Kurmunc, Türk, Süryanî, zûnanî weş ma kên gunî. Qomperestî ma hes nîkên, ma vun ma bêrê yobînî. Çolîg, Dêrik, Sason, Hanî, Egil, Göle, Çat, Erxanî, wa çonî vaj Zazê çinî, elem bizûn ma hê yenî. Xarpêt, Kîxi, Dara Yenî, Zazakî ser xewat kenî. Kumik ma ra in zûn pers bik, ma vun in zûn zûn Aryanî. Ma vun in zûn zûn Aryanî. Ma vun in zûn zûn Aryanî. Vatê mi eno. Ti weş û war ib, aw çi vato weş, ini zon zon Aryanî û ini zon zon Zazon, Zazon, Zazayon. Ti weş û war ib, Allah emir dek, saet weş bi tu. Tarîx tu nusen, tarîx tu nusen, Çolîgê Deza Par, sermosero verîn, Ertuğrul Xoca. Înşallah sinêk Rejber Ezîz vî nibî, sinêk hunermend ma û komo tarîx ma Zazon id ked û emek da vî nibî, tiz ew tarîx id sê yo nexşa nexşê zêron, altunon, Çolîg id înşallah. Allah tu layîq nî gurî bikir, ardimcî tu bi înşallah. Amîn. Amîn. Xoce mi ke ti zon çine, ez tu heqeten te ambaz ê sanîk nusên pîyer yo bi yo ercîyer. Ez binê mesajon yin, selamon yin şima r vajêr, wa eyb nîye. Ali Mahmutoğlu selam ken. Mesajon yin zîyed ez mewa, sihet weş von. Zaza Dayî Mehmet xwu zomay ma os, êriz ma Antalya d xeylek ser qal kerd. Ma va deza par Antalya d ma gereke xebat bikir binê. Milet zon, sebeb korona ya xeylek wexto binê peron qezenc nêkna, kredî mirêdî ra ha şina rêra. Binê milet hilî bilî xwu ya hê emser seben ser niben. O qedê xebat esta, zaf von, selam kena von, misafir mi bî von, mi hende sifte ra şima guştarî nêkerd. O von Silêman Ertuğrul Xoce von, von Silêman Ertuğrul Xoce von, ini xebatê yê, ini wezîfo guret von, ez cir zaf bimbarek kena, serkotin cir wazena von. Eyir teşekkür kena, Allah yî ra razî. Eyir teşekkür kena, Allah yî ra razî. Kes wa destekî bikma. Kes wa destekî bikma. Destek don zaten Zaza Dayê, heqeten yanî roz Zazatê ken. Zaza yo merdim, xas yo merdim. Xonimê yî Sarcon ra, ey ra vana zomay ma o. Xonimê yî kerwey ma yanî. Sarconij a, wiz nizdî Sarcon a tabii ki. Semî mi ra va von, Ali dayı von, Ali Deza kusura bakma von, yayını takip edemedim, misafirlerim vardı. Namê min o resmî Ali, amazê. Şima zafê yin zon, Mala Nûrê mi ra vatên Ali. Ey ra, ez von. Tu ra von Macîr. Tu bî Macîr. Bî Macîr. Mi xo kerd Macîr cîron. Mi va ez Macîr a, cîron şima ya. Tamam. Sonra, mesela, Zaza Medya nika çî ra YouTube ra ma ra sêr kena, qelb eşt, qelb sûr eşt. Van şoy şima xêr bo. İbrahim Karaboğa anuk ma sêr ken, von sera ma xêr bo, yanî şon şima. İbrahim Lolikê vame, Lolikê Semed Hüseyin Xoce herhalde von, Lolikê vame ma. Mehmet Tüzün Xoca ma sêr keno, von Humay newe bo, von hona newe bo, va desê serrê komelê dernegê ma, dest û aqil pêreseme zon û zagunê xo rêver bimo, qomê ma o rêver şeno. Qomê ma rêver bimo, rêver şeno. Honc İbrahim Xerebe von, domantê Lolikê herhalde çî wetirî vano. Welhasil yanî ez vaj se, Dilover Eren Başkan ma ma sêr keno, İsmail Baytemur çapkon kueno, dêst yî pîyer masey, ona çapkon zaf kuen, dêst xu masney, ti xêr amê. Selam kelam. Selahattin Güney von Huma sihat weş bido. Selam, xoca. Çimon ser selam şima. Aleyküm. Süleyman Xoca, ma qalê xo von, sobna yo qalê tu esta? Ne, ez ene va, ay ke şarik, ay şarik, hürmet çawana. Newrozê yin barik kena. Allah selametî xêr bid ma. Ma kot yo guevend, înşallah şima destekî, ina guevend ra ma hol vejî. Înşallah. Enê ma guvendê şar a, guvendê şar, êdî guvendê ma, edet ma Zazon id, cinî yo kênê dest den yo bînon. Yo kêna yo carmêd, yo kêna yo carmêd, yo kêna yo carmêd. Hetonêk ti dî ênî binê, hanî dîndar nî, dîncî, yanî dîncî hetonî nikot mon şêlik ma, ma yo kêna yo xwert dest tîye dest ib, ma pîya şîn gure, pîya şîn vaş, pîya şîn kueylon, pîya şîn bir, pîya şîn dere, pîya şîn xwere, yanî ma pîya. Ama wextonok inî dîndar nî, dîncî kot mon ma, miletê ma xapînê, Wadê kêr cîya, vêvê kêr cîya, kênê kêr cîya, xuert kêr cîya. O wellahî, ina hor vatê min o, na gergistê ma, ma z kêr cîya, ma bî letê. Roşan Hevînga, ti persê tu ya peyîn zî ez tu ra vacir. Suleyman Hoca, ez bir serkotin wazena, eger tu qeyflîyay se, tu waslîyay se, ti eşkên xwu ti pîya bigir, ma zî nê qalon peyînonê von. Ez yo dêrê xwu mi na pey ra nuştib, ez ey vona bacê û ma program xwu gên. Ez şima pîyorînî teşekkür. Allah Roşan bira, tabii. Nika verê ma sî sardê ma mîyane, ma sî îşte wextê ayre pîya, o wext de şarê ma vate ke vate kitabê ma çinî, serekê ma çinî, tavayê ma çinî, ma tavayê rê nêbe, ma nêsim çîyê bikin. Partîya ma çinî ya. Yanî newe newe hem kitabê ma estê, hem partîya ma esta, yanî hem serekê ma estê, yanî lîderî. Yanî heme babeta şardê ma rê ma hedreyê. Yanî gerek şarê ma qeyret bikero. Gerek newe partî, partîya ma peyo vinderê, a partîye rê berz kerê. Ci rê qeyret bikerê, wayir bivizê. Ew nuskarandê ma rê wayir bivizê, nuskarê ma yê kitabanê xo vezenê, ê ci dest manenê. Yanî ê xo ra nê kitabxaneyê êdê kirdasîyan bê tirka ê nê kitabanê ma vila nêkenê. Yanî ê ma dest manenê, ma ê nêzem ke kitabê vezem, fina nêzem zewnay vezem, çi quwetê ma çinî yo. Yanî ay ra wa o sarê ma, ma gosterê keno, wa sanatkarandê xo rê, siyasetkarandê xo rê û nuskarandê xo rê wayir bivizê. Ez vana Newroz, hewtemal, Kormişkanê sardê ma, sardê dinyayê pêro embarik bo, û roşanê şima zî embarik bo, sewa weş. Sewa weş, ti reng da programê ma, ti roşan, sey roşan bî, înşallah ti o qeyde zî, embazo delal. Kar û gure, xebatê azadî rehat nîyo. Yeno tu vîr, ez û tu zî ma zaf rey ma Facebook ser yewbînan qise kerdêne. Ma sey jewbîn fom nêkerdên, sey jewbîn çî nêkerdên. Nifikrîyenê. Tey ceyane, tey ceyane ma sey yewbîn nêbê, êro ma sey yewbîn xebitîyenê, sey yewbîn gurîyenê, sey yewbîn fikrîyenê. Ine çi yo? Ine yanî ti dî von cad kerdiş o, cad. Wexto çi samîmî cad bikiro, însonê vera verê tu zî samîmî bî, nîyet pak bî, çi yewbînû fom keno ro erê. Wextonê çi samîmî nêbo, çi nêşkeno yewbînû fom bikir. Ti dî tey tey embazî nîqeş kenê, rey rey qise kenê, şîrove nusênê bin de, jewbînon ra qisan vonê. Tey îsî trol ê, çi gereka zaf gueş pa mekuro. Honc uslubê xo xirab mekiro, qezenc seba qezenc bişoxulyo, bigurîyo. Înşallah ez kî vajî, ana hefte watonê şî welat dî kî şarê ma Sarcon, Zazon hazir o. Ti dî von kesayeto sinî amnan û beno teyşon, eger aw vîniro, şeno aw weno. Ti dî şima dî ez wacix de aw çimê awê wacixa girde, qitê mi ya domantî amey mi vîr, ez ona pek vero şîya aw ser û mi aw şimite. Şarê ma aw qet teyşon o, yanî seba azadîyê xo, îtîqatê xo. Ma înşallah beşko raşt rîye ra bero, rêver bero. Şar hazir o. Eger şar hazir bî, yanî eka 1000 serre serre şero problem nêqedîyenê. Ti yo problem hal ke, problemê dîn virazê. Mesela ma vaj ke Zazayê ke wehêr welatê xo ser bî zî, onc rîyerverberdê ra teyb estî vacî ti rind nêkero, ew vacî ti çewt kerde, ew vacî ez dana rind keno, ine nîqeş beno. Ine, o semedê gereka ma siyasetmedar teng nêbî yanî, teng monêrî gure ra. Eger ma teng nêbî, ma yewbînî fam bikî. Eger armanc ma, fikir ma ew bi kî, ew gi ma fom nêkere, ma ey qezenc kî, ma gereka uslubê xo de jî pak bê, nizm bê. Hanî ti dî tirkî bo kapsayıcı, yanî îkna, işte kazanma temelindeyse, samimiysen, davana inanıyorsan, kendine inanıyorsan derler ya. Önce kendini yatıracaksın bu meseleye. Önce en zor olanı kazanacaksın. Zaten kazanmış olan senindir. Onu sadece doğru yönlendirmek görevin sana düşer. Ama kazanmamış olduğun kişiyi, çevreyi, yani ben şunu esas alıyorum. Benim paylaşımım altına gelip de yorum yapan en aykırı kişiye değer veriyorum. Niye? Çünkü o demek ki bir şeylere değer veriyor ki oraya geliyor. Yani o yüzden benim gibi düşünmek zorunda değil kimse. Benim herkes, hani derler ya, kimin sözüdür? Aykırı görüş belirtenin görüşüne saygı duy ki insan olduğunu anlasın, sen de insan olursun o zaman. O yüzden biz böyle geçmişte dedelerimizin bir anlık kızgınlıkları gibi yapmayalım. Biraz Türkçe çevirdim. Biz kazanmayı esas alalım. Kazanmayı esas alalım. Kişilerin önde olduğu bir hareket değil, halkın önde olduğu, emeğin önde olduğu, özgürlüğün ve diğer halkların mücadelesi. Yani biz kendimizi anlatırken bir başka ezilen halkın mensubuna, ona saygı duyarak da anlatmamız lazım. O da er geç saygı duyacaktır. Ben bu düşüncedeyim. Doğru. Ben Zazaca kadın gibi. Ama nê, ez mi Zazakî dest pê ker, ez Zazakî qênen. Ti cê meşo, tu wazen ez yo şîr bon, ez yo şîr ra bon, ma şîr ra biqedinire. Husên Xoca ercîye hewtîya, mi va qey gino er hewtîya. Husên Xoca, ti hona xeyr amê, ti vindir ez fekê hêt Çolîg û Balî ra yo şîrê şima rê biwanê. Kî ma programê xwu tamam ke. Ez nizona, ez heskerdê macîrî şima rê bonê, heskerdê macîrî. Nê, nê. Rindê ma, welhasil. Riştê xwu tadir. Ê, waştîyê macîrê, mi va guênşîrin a, rî germin a, hemwelatê min a, hemwelatê mi, yanî vatandaşımdır. Esmer gewr a, çim guzel a, waştî Ela, yani Ali'nin sevgilisi. Waştî Ela, kêney dela. Sing sepî ya, mi xwu ri dîya, bêrîyê mi ya, zaf ercîya. Gili derg a, altın zerd a, mi xwu ri berda, şarî ri derd a. Ti von vora, gurî qeyton a, çi von xon a, day qirbon a, çi von xon a, day qirbon a. Lew tenik a, qal şenik a, nazon kina, pispelik a. Pirnik berz a, zerri di lerz a, çi von ez a ez. Lez û bez a, lez û bez sê mi. Dest bazin a, qal gazin a, yanî şikayetçî ya. Qal gazin a, rindê min a, cigêr min a. Yew da cîr a, yanî sakin biridir. Yew da cîr a, çi von lîr a, yavru gibidir. Waştî macîr a. Waştî macîr a. Şima weş û war bi. Ma yo program derg kerd. Telefon mi dest dir, besinê kon ha. Embazê ke ma sêr kerde, heta xatirê şima, înşallah ma kar û gurê xo serkewte bê. Sewa sima ki xêr o, bimane weşîye de. Sima zî weşey de bimane, berxudar.